皆様おはようございます。本日は2024年環太平洋社会福祉セミナーにご参加いただきありがとうございます。私は本日司会を担当します日本社会事業大学の有村と申します。それでは早速第1部に入りたいと思います。まず開会に先立ちまして日本社会事業大学社会事業研究所竹内幸子より開会挨拶を行います。竹内教授、どうぞよろしくお願いします。おはようございます。日本社会事業大学社会事業研究所の所長をしております竹内幸子と申します。本日はたくさんの方にご参加いただき、ニューサウスウェールズ大学と日本社会事業大学が共同で主催いたします2024年環太平洋社会福祉セミナーを開催できますことを大変嬉しく存じております。環太平洋社会福祉セミナーは日本社会事業大学においていろいろな国の方を招いて毎年開かれておりました。コロナ禍の後、昨年再開いたしまして今回で27回目になります。今回はグローバル時代における日豪の日本とオーストラリアのソーシャルワーク実習教育に関する共同ワークショップと題し、日本とオーストラリア双方の実習に関わる教員、実習が行われる施設の方々、実習に行った学生さんたちにご登壇いただいて開催いたします。登壇者の方々、参加者の皆様、どうぞよろしくお願い申し上げます。参加登録人数は300人を超え、オーストラリア、日本はもちろん、インド、フィリピン、インドネシア、それから地域といたしましてはアジア、北米、アフリカ、中南米、ヨーロッパ、中東の各地よりご参加いただいていると伺っております。また、社会福祉の現場でご活躍の方、社会福祉を学んでいる学生さん、これから福祉を学ぼうという高校生の方もいらっしゃるそうです。このセミナーが何かの気づきのきっかけとなれば、心より嬉しく、また幸いに存じます。最後になりますが、ご助成をいただきました全国生活協同組合連合会中央共同募金会、ご講演をいただきました日本ソーシャルワーク教育学校連盟、日本ソーシャルワーカー連盟、日本社会福祉教育学会、日本ソーシャルワーク学会、またこのセミナーの開催にご尽力いただきましたマリー・ヒギンス先生をはじめとするニューサウスウェールズ大学の皆様、および日本社会事業大学の皆様に深く感謝の意を表しますとともに、ご参加いただいた方にも、ご登壇いただいた方にも、実り豊かなワークショップとなりますことを記念いたしまして、私のご挨拶といたします。続きまして、本日の趣旨説明を行います。日本社会事業大学ミラーグ・ビクトル准教授、よろしくお願いいたします。はい、皆さんおはようございます。オーストラリアの皆さん、こんにちは。ヨーロッパの皆さん、アメリカの皆さん、世界中の皆さん、こんばんは。とうとうご挨拶申し上げます。ではですね、私より簡単に趣旨説明をさせていただきたいと思います。まず注意事項ですけれども、事務局の方でですね、大変申し訳ございませんが、ウェビナーの操作に関するサポートは行えないことをご了承ください。そしてご覧の通り、こちらのですね、ウェビナーは同時通訳を使います。
Zoom の中にですね、言語ボタンがありますので、そちらにですね、クリックしていただいて、好きな言語を選んでいただければと思います。事前にですね、URL と一緒に、簡単なですね、PDF のマニュアルも送ってますので、そちらもご参考いただければと思います。なお、資料ですけれども、今回私のはですね、バイリンガルになってますが、基本的には報告者の方は、お話になる言語と同じ言語のスライドを共有しますので、翻訳版はですね、音楽のホームページよりダウンロードしてください。こちらの URL も先日お送りしていると思います。また質問ですけれども、質問は基本的に Q&A ボタン、あるいは対面会場では紙で受け付けますので、よろしくお願いします。今回のセミナーですけれども、両大学のですね、共催企画でございますけれども、他にもですね、先ほどですね、竹内所長のご挨拶にありましたように、4団体より講演、そして2団体より、ご覧の2団体より助成金もいただいてますので、この場をお借りして改めてお礼申し上げたいと思います。そしてですね、私、日本社会事業大学のウィラーグが、日本サイトのコーディネーターでございますが、オーストラリアの方にですね、とても強い味方のですね、マリー・ヒギンス先生にお世話になっております。どうもありがとうございます。では、今日の流れになります。第1部はですね、すでに始まっておりまして、ただいま、趣旨説明を行っております。趣旨説明が終わった後に、両大学のですね、実習教育体制について20分ずつご報告いたします。その後、10分の休憩を取ります。その休憩が終わったら、第2部に入ります。第2部は、今日のですね、目玉というんでしょうかね、一番メインの企画でございまして、実際にですね、実習を経験した実習生を中心に、実習担当教員と実習指導者さんがですね、一緒に報告します。こちらは、両大学より、2チームずつ、それぞれ25分ずつの発表が続きます。間に20分ぐらいちょっと長めの休憩を入れます。また、これちょっと赤で示してますけれども、質問受付は最後の報告をもって締め切りとなります。オンラインの方はそれまでに質問を入力してください。あるいは、対面会場の方は、それまでに私までですね、紙で質問をください。もちろんですね、300人も申し込んでますので、すべての質問に答えられないかもしれません。ご了承ください。そしてですね、最後の休憩をですね、終えて、最後の休憩後に、第3部と第4部が続きます。第3部は報告者がですね、ステージに並んでディスカッションを行います。こちらは、先方のですね、ニューサウスウェールズ大学のコーディネーターの方がモデレーションします。そしてその得て、たった10分ですけれども、総括の部を予定しております。では、そもそもですね、本企画の背景にある問題意識ですけれども、グローバル化の中でですね、人々の生活とそれに関わるソーシャルワーク実践もかなり変わってきていて、その中で教育も対応しないといけないというふうに考えております。で、この問題意識を踏まえて、将来的にですね、こういったグローバル時代においても、実践的にですね、専門職として機能できる、専門職としての機能を果たせる将来の実践者を養成しなければならないということで、今回はですね、2カ国ですけれども、多面的にですね、両国の実習教育実践から学び合うことを目的としています。先ほど申し上げた通り、学生、教員、そして現場の指導者さんが登壇して、その報告が中心となります。将来的にですね、本日の企画をもって、両大学の間のですね、今後の連携のですね、共通基盤を模索できればかなというふうに思います。これをもって私の説明は終わりとなります。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。それでは、早速ニューサウスウェールズ大学の先生方に実習の教育の概要について教えていただこうと思います。フィリッパ・エヴァンズ先生、ロビン・ウェッブ先生、マルティナ・ジョセフソン先生、どうぞよろしくお願いいたします。Konnichiwa. I have the great pleasure of introducing the University of New South Wales Field Education team.
Martina is a University of New South Wales alumni who graduated with a Bachelor of Social Work, Bachelor of Social Sciences in 2015. Since then, Martina has worked in a range of non-government organisations in the fields of forced migration with refugees and people seeking asylum, and with women and families impacted by family and domestic violence. This included working on a project with women on temporary visas in Australia experiencing sexual and gender-based violence. After supervising social work students on placements in her previous roles, Martina joined the University of New South Wales in 2022 as a Work Integrated Learning Officer for social work, and has recently also taken on the responsibility of social science and social research and policy internships alongside social work placements. Robin graduated from the University of New South Wales with a Bachelor of Social Work in 1986. Since graduating, Robin has worked with a number of different organisations in government and non-government and private sectors, both in Australia and overseas. Robin has over 35 years of experience in a number of different fields, including disability, consultancy, education, immigration, forced migration, and human trafficking. Robin joined the University of New South Wales in 2019 in the social work field education space, having been a field educator for a number of years. Robin's roles and responsibilities at the University of New South Wales include social work placements and, more recently, internships in the social sciences and social research and policy space. Robin and Martina are both passionate about field education, drawing inspiration from working alongside future generations of social workers. Welcome, Robin and Martina. Thank you. Please speak as close to the microphone as you can. Konnichiwa. Good morning and welcome to our presentation about the University of New South Wales Social Work Field Education Program. My colleague Martina and I will be presenting this morning and look forward to providing you with information about our team and the work that we undertake in the field education space. It's lovely to reconnect with some of our Japanese colleagues with whom we initially met last year when you visited our university. And great to see and meet so many more people who have joined today, both in person and online. Thank you for inviting us to be part of this important workshop, and we look forward to sharing with you a little bit about our program and the work that we do. We'd like to start with an acknowledgement of country. We would like to acknowledge the traditional owners of the land on which we meet today, the Vegetable people of the Eora Nation, and recognise the continuing connection to lands, waters and communities. We pay our respects to elders past and present. We also extend our welcome to any Aboriginal and Torres Strait Islander people present here or online today. So the next slide really introduces our team. As a team, we work together to support students throughout the placement journey. We strongly believe in collaborating to bring about the best outcomes for students and acknowledge that we cannot do this work well in isolation. As you can see, there are a number of people that make up our team. This consists of the program director, Marie Higgins. And as you know, Marie has been instrumental in developing this workshop, and you'll hear from her about her role throughout the day. Also the placement course convener, field educators, which are also known as supervisors in the field or in the agency. Dr. Philippa Evans, the Director of Will and Student Experience, who you've also just met. The Will or Work Integrated Learning Officers, Robin and I, and our role straddles social work placements as well as social science internships and social research and policy internships. We also have the Will or Work Integrated Learning Operations team that involves background administrative functions, compliance, enrollments, confirmation documents and insurance. Our liaison tutors, who are a conduit between the student and the agency as well as the university.
and who support and assess student learning throughout the placement. And finally, our ESG, or external group supervisors, providing regular professional social work supervision to students without an on-site social worker as a supervisor to enable them or the placement to meet ASW requirements. We're just going to talk a little bit about the goals that our team has in working in the field education space. So as you can see up on the slide, we've listed those. So we're just going to talk about them a little bit in more detail and flesh them out a little bit. So first of all, we aim to provide secure, meaningful, safe and quality field placement experiences. As qualified social workers with extensive experience in the field, the WIL team, or the Work Integrated Learning Team, has the skills to engage, network and form relationships with agencies to facilitate unique and challenging placements for students. We seek opportunities for meaningful learning experiences where students are actively involved in the organisation and placement tasks, whether this be in a direct, indirect, or a mixed social work experience. The second goal that's listed on the slide that you can all see is student-centred practice. So we aim to provide a student-centred practice. Our field education program caters to a diverse group of students, including international students, students who identify as Aboriginal or Torres Strait Islander, students who are part of the LGBTQIA+ communities, students with diverse learning needs, and students with long-term lived experiences. The WIL team approaches all student placements in a student-centred way, ensuring that we fit the students' needs. For students who identify as Aboriginal or Torres Strait Islander and international students, we provide additional support and supervision as required. This includes cultural supervision and a pre-program for students who identify as Aboriginal or Torres Strait Islander, and liaison with the university's Indigenous student engagement and support specialist. For international students, we tailor their placement experience to an agency where they feel challenged, but also safe. We also are able to provide international students with information about support services on campus around such issues as conditions of their visas, accommodation, employment, health and social connection. For students who have additional support needs or who experience additional challenges, we can link them to our support services on campus, such as the Equitable Learning Service or the Equity, Diversity and Inclusion Service. In terms of the next goal on the slide, we have a strength-based approach to our practice. We believe in using strength-based or asset-based approaches. We focus on student strengths, which includes personal strengths and social and community networks, and not on their deficits when working alongside them to secure a placement opportunity. Next, we strive to work in a solutions-focused way. Our solutions-focused approach and problem-solving skills allows us to work effectively and holistically with a range of stakeholders and respond to any concerns while students are completing the field education component of their social work degree. We aim for a collaborative approach with all stakeholders. As qualified social workers with extensive experience working in the field, our skills in relationship building allow for the development and maintenance of mutually beneficial relationships with agencies and field educators. We aim to foster relationships with our field educators. The team's diverse knowledge and active engagement with different sectors has allowed the formation of innovative partnerships, including with agencies where social work is new and emerging in the space. We aim to provide dynamic and evolving practice in recognition of social work practice now being carried out by a range of different organisations
in a range of different roles, some of which do not fit the traditional social work space and practice, we are forming relationships with very diverse range of agencies. The range of placement options available to students has diversified enormously over recent years. For example, recent placement opportunities for students include environmental social work, placements in the diversity and inclusion space, community development and community action, work in the culturally and linguistically diverse space with trade unions, in international social work, etc. In addition, as more students are undertaking dual degrees, we actively seek placement opportunities whereby students can gain skills and knowledge in areas that fall within their coursework, including criminology, social sciences, and law. Finally, we aim to gain student feedback to inform evaluation and quality improvement of our program. Will staff fulfill liaison tutor and external supervision roles, which enables the team to do quality assurance, to stay in touch with the field and respond to students regarding expectations and duty of care. We also run feedback sessions at the mid and end of placement points with all students, but paying particular attention to students who have unique needs, such as students who identify as Aboriginal and Torres Strait Islander and international students. So we would now like to give an overview of social work placements at UNSW. For those who are not familiar with the Bachelor of Social Work program, we'll provide some information to set the context. All students complete a Bachelor of Social Work with honours at UNSW. A number of students also complete a double degree, for example, social work with criminology, social work with social sciences, social work with law, or social work with arts, to give a few examples. As part of the 4-year Bachelor of Social Work program, students undertake 2 placement periods, one in their 3rd year of their Bachelor of Social Work program and one in their 4th and final year. Each year, our level 3 or 3rd year students undertake their placement from February to June, while the level 4 or 4th year students undertake their placements from July to November. 4th year students have the option to complete either a domestic, a rural and remote, or a school-approved international placement. Students complete 500 hours per placement period, which equals approximately 70 days per placement. And this 500 hours includes placement hours in the field, in addition to placement seminar hours and coursework. Students attend placement Monday to Thursday and university classes on Fridays. In recognition of the diverse needs and circumstances of students, we offer a variation of placement or 3-day-a-week placement. This could be due to a number of considerations, including caring responsibilities, paid employment, additional courses, and we're mindful that this can impact on students' ability to engage in placement 4 days a week. This also lends itself to our student-centered approach to placements. To be eligible for placement, students are required to have completed a number of prerequisite courses covering theory and practice, social work at the micro, meso, and macro levels. We'd now like to provide some information about the placement process we have developed. The steps of this are listed on the slide, as you can see, and include a student information session, pre-placement meetings with students, gaining expressions of interest from agencies, matching students with an agency, students interviewing at an agency, placement confirmation, allocation of a liaison tutor, and the provision of ongoing support throughout the placement.
To ensure the delivery of high-quality field education programs, the WIL team works proactively with students well ahead of each placement period. For example, in February, we started working closely with the Level 4 students who are due to commence their placement in July. For students who may be interested in a domestic, rural, or international placement, we run an information session the year before in recognition of the increased amount of time that it can take to organise these. After holding an information session for the cohort, we meet with students and match students based on the information they provide us with and their areas of interest alongside the learning opportunities being offered by the agency. We also match liaison tutors to students according to their skills and knowledge, expertise in the field of practice, and capacity to value add to the student's placement experience. The liaison tutors play an important role in dynamically assessing for safety, ethical engagement, and support of student learning competencies in relation to the Australian Association of Social Work Standards throughout their placements. When matching students to placement opportunities, the team takes into consideration a number of things, including students' learning goals, their areas of interest, previous experience, geographic location, including where they're living, where the agency is located and how they'll travel to placement, potential safety concerns, and AASW requirements, with the ability to reallocate students where any issues or concerns are raised. Following students being matched to an agency, they're then asked to contact field educators for an interview. If both the student and field educator feel the student is a good fit, then the placement is confirmed and the necessary documents and agreements are sent. Once students are allocated to a placement opportunity, they're provided a liaison tutor, and in some cases, an external supervisor who's experienced in the field of practice and can add value and support the student in linking theory to practice throughout their placement. For students needing additional support, including international students, the Work Integrated Learning team are able to provide support with preparing for interviews as well as throughout their placement. Ongoing support of students is an integral part of the placement process and is provided by the course convener, the liaison tutor, the field educator, members of the Work Integrated Learning team, and the support services at the University of New South Wales as needed. So in summary, we understand the importance of regular and quality communication between different teams to achieve the best quality outcomes for social work students. We recognise that in order to ensure quality placements for students that successfully integrate field education with the social work program, we must work collaboratively with a range of stakeholders, including academic staff, work integrated learning staff, field educators, liaison tutors, agencies hosting students, as well as students themselves. To provide a quality field education program, we need to build meaningful relationships with all of these stakeholders. We would like to thank you for listening to our presentation this morning about Social Work Field Education Program at University of New South Wales. Martina and I are both passionate about this space and could talk for much longer on the topic. We know that it's a very tight schedule for today with many interesting topics on the agenda, and so have provided you with a snapshot or a taste of the work that we do. We hope that the information we have provided has been informative and useful. Both Martina and I welcome any questions you may have and urge you to forward these as directed so that we can answer these after the workshop has finished. We would like to acknowledge the work that has gone on behind the scenes in the organisation of today and give a special thanks to the interpreters who are working in the simultaneous interpretation space to maximise the opportunity of engagement for people attending from Japan. Arigato.
フィリッパ・エヴァンズ先生、ロビン・ウェッブ先生、マルティナ・ジョセフソン先生、ニューサウスウェールズ大学の実習教育の焦点やシステムなど詳しいご説明をどうもありがとうございました。それでは続きまして日本社会事業大学の実習教育の概要について説明いたします。日本社会事業大学菱沼幹夫教授、どうぞよろしくお願いします。はい。日本社会事業大学で実習教育センター長をしている菱沼幹夫です。これから本学のソーシャル教育について報告をいたします。今日は日本の社会福祉士国家資格について説明し、その後に本学のソーシャル教育、そしてソーシャル実習と実習指導の内容について説明をいたします。まず最初に国家資格としての社会福祉士になります。日本ではソーシャルワーカーに関する国家資格として社会福祉士と精神保健福祉士が位置づけられています。今日は社会福祉士について説明をいたします。社会福祉士は国の法律において次のように定義をされています。専門的知識及び技術を持って身体上もしくは精神上の障害があること、または環境上の理由により日常生活を営むのに支障がある者の福祉に関する相談に応じ、助言、指導、福祉サービスを提供する者、または医師、その他の保健医療サービスを提供する者、その他の関係者との連絡及び調整、その他の援助を行うことを生業とする者とされています。次に、日本のソーシャルワーカーである社会福祉士の国家資格を取得するルートについて説明をいたします。国家試験を受験できるルートとして11の方法があり、本学はルート1になります。4年生の福祉系大学で指定科目を履修することで、社会福祉士国家試験の受験資格を得ることができます。本学では全員が社会福祉士の受験資格を得るということを必修としております。次に、社会福祉士のカリキュラムについて説明をいたします。社会福祉士に関する法律では指定科目として23科目が規定されています。講義19科目、ソーシャル演習2科目、ソーシャルワーク実習指導、ソーシャルワーク実習が指定されています。科目の内容については配布資料をご覧ください。合計1200時間のカリキュラムとなります。このうち実習については240時間ということになっております。次に本学のソーシャル教育について説明をいたします。このスライドはソーシャルワークに関する科目に限定して1年次から4年次の科目配置を表しています。本学では4月から7月が前期、9月から1月が後期の授業期間になっています。1年次と2年次にはソーシャルワークに関する講義を学び、2年次前期からソーシャルワーク演習が始まっていきます。そして2年次後期にはソーシャルワーク実習指導が始まり、そして60時間のソーシャルワーク実習を行います。また3年次にはソーシャルワーク実習指導2が始まり、180時間のソーシャルワーク実習2を行います。なお、事前にお配りした資料に誤りがありました。スライドに映しているものはですね、正しいものになっています。修正した箇所は赤字にした部分であり、ソーシャルワーク実習1が60時間、ソーシャルワーク実習2が180時間になっていまして、3年次にソーシャルワーク実習指導2を行うということになっております。本学では、2年次から3年次に進級するときにですね、ソーシャルワークに関する科目を履修していない場合には、進級ができないということになっております。次に、ソーシャルワーク実習の狙いについて説明をいたします。日本の社会福祉士を所管している国の機関は厚生労働省になります。
社会福祉士養成課程のカリキュラムでは、実習の狙いとして、次のように整理をされています。5点ありますけれども、その一つは、ソーシャルワークの実践に必要な各科目の知識と技術を統合し、社会福祉士としての価値と倫理に基づく支援を行うための実践能力を養うということになっております。その他ですね、資料をご覧ください。さらに、厚生労働省では、ソーシャルワーク実習において、その教育に含むべき事項として、10点を挙げています。詳しい説明は省略をいたしますけれども、主な内容としては、利用者やそのご家族への関わり方に加えて、その人々が暮らす地域社会に対する働きかけ、また実習施設、機関のマネジメントやチームアプローチについて学ぶことが求められています。また、ソーシャルワーク実習を行う主な施設機関についても、国の方が定めております。スライドはすべてではなくて、主な実習施設機関になります。行政が行っている福祉事務所や児童相談所のほか、社会福祉法人が運営している社会福祉施設などで実習を行います。なお、実習施設機関が実習生を受け入れるためには、実習指導に関する講義と演習を職員が受講して、指導者の資格を持った職員がいなければならないということになっております。また、この実習を行うにあたりましては、実習施設機関、そしてその施設機関が関わるクライアントや地域住民の方々の協力が不可欠になっております。そこに加えて、大学の教員、そして実習生の4者関係というものが非常に大事になっています。また、大学が学生に対して指導を行うときには、事前指導、実習中の指導、そして自己学習が重要であり、これらの概要についてこれから説明をいたします。事前指導、また事前学習の内容としては、スライドの内容になります。この7点ありますけれども、一つがソーシャルワーク実習の目的、内容、カリキュラムを理解をするということ。2番目が実習施設機関の法的根拠、概要、事業や福祉サービスの内容を学ぶこと。3番目が実習施設機関の分野、領域に関する課題、トピックスを学ぶこと。4番目が実習施設機関がある地域の特性、社会資源、実習先の関係について調べること。5番目が相談援助に関する知識、社会福祉に関する倫理考慮、あるいはバイステックの7原則などについて整理をしていきます。6番目が相談援助に関する技術、面接、アセスメント、支援計画、マッピングなどについて整理をしていきます。これを整理した上で、自分の問題関心に即して実習計画書を作成をしていきます。実習のテーマ、そしてそのテーマを設定した理由、取り組みたい課題などを整理をしていきます。次に実習中の指導について説明をいたします。実習中は6日間に一度教員による指導が必要であると厚生労働省が定めています。その指導は教員が実習先を訪問して行う場合と学生が大学に寄稿して行う場合があります。また実習期間中には必ず一度は教員が実習先を訪問して実習指導者との面談を行うようにしています。実習中の指導はこの5点をですね、主に確認をしていきます。一つは実習生の心身の状況を把握をしていきます。そして、実習記録を確認をして、学生がどんな経験、学びをしているのかを、学生の話から確認をしていきます。次に、その記録、または学生の語りを通して、実践の振り返りから今後の課題を明確にしていきます。
そして残された実習の中でどんなことに取り組んでいくのか、新たな取り組みの希望の確認、そして実習計画の再修正を行って、実習指導者と協議をしていきます。また、手続きに関する確認も行っていきます。次に実習の評価について説明をいたします。実習の評価については本学では16項目を設定しています。まず最初に利用者、クライアントの生活全体に関わる状況を把握しようとする。二つ目が、利用者、クライアントの持っている能力、問題を理解しようとする。三番目が、利用者、クライアントの家族、社会関係を理解しようとする。四番目が、利用者、クライアントの感情に関心を持とうとする。五番目が、利用者、クライアントと関わろうとする。6番目が、利用者、クライアントの感情や行動を受け止めようとする。7番目が、実習指導職員を理解しようとする。8番目が、実習指導職員に意見や疑問を伝えようとする。9番目が、職員配置や組織を理解しようとする。10番目が、職員同士の関係に関心を向けようとする。11番目が、実習指導職員以外の職員と関係を形成しようとする。12番目が、自分の感情に気づこうとする。13番目が、自分の感情を利用者、職員、実習記録に表現しようとする。14番目が、自分の抱いた感情を吟味しようとする。15番目が、現状の社会福祉制度について考えようとする。16番目が、これからの学習課題を自分なりに探そうとするというふうにしています。この評価については、実習中の中間、そして終盤の2回行います。またこの評価は、実習指導者と学生がそれぞれに行って、それらを照らし合わせることによって、今後の課題を整理をしていきます。なお、この評価項目は、できたかどうかを評価することではありません。できるように努力していたかを評価するようにしています。限られた実習期間では、すべてを習得できるわけではありません。何を習得すべきかを考え、習得に向かっていこうとする姿勢を評価しようとするものになっております。そして、事後指導の内容について説明をいたします。実習後は各自が実習報告書を作成するとともに実習報告会を行います。本学の特徴は、この実習報告会を個人発表ではなくてグループ発表としていることにあります。先ほど説明したように、国が定める実習の狙いというものは非常に幅広いものとなっています。そのため、実習先によっては全てを網羅することはできません。そのため、異なる実習施設、機関で学んできた仲間と共に実習での経験と学びを共有し、各グループがテーマを設定して発表を行います。また、他のグループの発表を聞くことで、より広い視点で学びを深めることを目的としています。また、この実習報告会には、次の年に実習に臨む2年生にも受講してもらっています。これから自分たちがどんな実習をしていくのか、実習でどんな学びをしていくことが大事なのかを事前に学ぶということを目的としております。また、実習報告会では現場の方々にも、実習指導者の方もお招きをして、学生の発表を聞いていただきます。また、発表後には、教員と実習指導者との意見交換を行い、実習指導においてどんなことが大切なのか、課題はなかったのか、次年度に向けての話し合いを行っております。学生たちは実習を通して大きく成長していきます。
これは実習指導者や実習先の様々な人たちの支えがあってのことです。そのことに対して心よりお礼を申し上げます。また、今回のセミナーを開催するにあたりまして、多くの方々にご協力をいただきました。そのことにも感謝を申し上げたいと思います。実習において具体的にどんな取り組みが行われているのか、これからご報告をいただきますので、私からの報告は以上になります。ありがとうございました。菱沼教授、どうもありがとうございました。それでは、予定より少し早まっておりますけれども、約10分間の休憩に入りたいと思います。日本時間で9時55分、シドニー時間で11時55分まで、繰り返します。日本時間で9時55分、シドニー時間で11時55分まで休憩を取りたいと思います。それでは10分後、またお会いしましょう。はい、それでは時間になりましたので、これから第2部に入りたいと思います。第2部は、ニューサウスウェールズ大学と日本社会事業大学が相互に実習の状況について報告をいたします。それでは、まずニューサウスウェールズ大学アシュリュー・リュウさん、そして、ショップフロント若者司法支援センター主任弁護士ジェーン・サンダースさん、それからジェニー・グレーブス先生、どうぞよろしくお願いいたします。To one of my students, Ashley, and then to Jane to introduce themselves. Take two. Hello and greetings from Sydney, Australia. My name is Jenny Graves, and what a privilege to talk with you all in the room and also in Japan and other countries joining the workshop today. My name is Jenny Graves, and I'm a lecturer at University of New South Wales. And part of my role is convening the field education subjects. So that involves working in collaboration with the team some of the team you've already met this morning and will meet over the course of the workshop. And of course, the students, and providing the on-campus seminars and tutorials. I'd like to introduce my co-panelists today. I'll pass on the microphone first to Ashley, a student at University of New South Wales, and then to Jane from a placement agency who welcomes social work students. Thanks, Jenny. My name is Ashley. I am a sixth-year law and social work student. And I just want to say thank you for having the opportunity to talk in front of the in the workshop here today. Ohayo gozaimasu. My name is Jane Sanders. I am a lawyer and I'm the principal solicitor at the Shopfront Youth Legal Centre. And we have welcomed social work students from UNSW, including the wonderful Ashley. And you'll learn a little bit more about the Shopfront today. I did want to acknowledge country that we're meeting on today as well, and it's the land
the Bidjigal or Bedagal people. And I'll share with you this beautiful photo that was actually taken on Bondi Beach, and a beautiful Aboriginal traditional story about how the birds got their colors. And I love this image. I went to this event with my daughter, and we loved sitting there on Bondi Beach and having these performers. And when I look at this picture, I think of all of the students who go off on placements and have their own journeys in many incredible agencies that we have in Australia, and the experiences they get in the workforce and developing as social workers. Our presentation will have Jane give an explanation about the Shopfront and her service. We'll also hear from Ashley about her experience as a student at the Shopfront. And we'll also talk a little bit about some of the support structures such as supervision and the on-campus tutorials and seminars that happen, both with placement and also a subject we call organisational practice, which happens after placement as well. So I'll hand over to Jane now to tell you a little bit more about the Shopfront Youth Legal Centre. Thanks, Jenny. The Shopfront, that is our front door there on the slide, it is a legal service for homeless and disadvantaged young people. We work with young people, children under 18, but also young adults aged up to 25. The Shopfront was established in 1993 as a response to the problem of youth homelessness in Australia, and especially the human rights violations that homeless young people were experiencing. It is a partnership between a law firm, Herbert Smith Freehills, which is now a global law firm, but it started off just as an Australian law firm. The other members of the partnership are both non-government organisations. One of them is the Salvation Army, and the other one is Mission Australia. So all of those three organisations provide funding and employ staff to work at the Shopfront. I think next slide. So I've said a little bit about the history. The Shopfront has been going for 31 years now. It was started up by some lawyers at Freehills who got together with some people at Mission Australia, which is a NGO working with, it works a lot with young people, with people experiencing homelessness. It provides family support, support for people experiencing domestic violence. It provides sometimes early childhood services, family services. It is a very big organisation. So 30 years ago, these lawyers at Freehills decided they wanted to do a pro bono project. I don't know if that translates into Japanese, but lawyers doing free work for the community. And they decided that homeless young people were a group of people who were really missing out on legal services and legal rights. So they got together with Mission Australia and set up this service. It started with just 2 people, 1 lawyer and 1 legal assistant. It has now grown. We have 8 staff, a mixture of lawyers, social workers, and others. And then we also have a lot of students, including social work students and law students.
mission and our clients. So our mission, our objective is to make sure that young people get access to good quality legal services and also non-legal services, social services, housing, social work, health services, counselling, support for education and employment. In Australia, we have a public legal aid system where people who are appearing in court get access to a lawyer at court. We also have some community legal centres which provide free legal advice to people on low incomes. But young people often find it very hard to reach community legal centres. They find legal aid sometimes very difficult. If the first time they meet their lawyer is at court, it is sometimes very intimidating and difficult for a young person. Also, it's important for young people who are experiencing homelessness that their lawyer works very closely with other youth services to make sure that the young person is supported with all aspects of their life. So our clients are mostly the young people who have very complex needs, as we say. So they may be homeless, they may have mental health problems, they have had a lot of trauma in their lives, they may have experienced domestic violence, sexual abuse, they may have problems with alcohol or other drugs, and they need a lot of support, not just from their lawyer, but from other services. So the kind of services we provide, they are on the slide, so I probably don't need to read them all, but we do a lot of court representation for young people who are charged with criminal offences. That could be things like stealing, shoplifting, for young people who are hungry or they're living in poverty and they can't afford basic items. In Japan, I think this is also a problem, but in Australia particularly, the cost of living is very expensive, and people who do not have a full-time job find it very difficult to, if they are relying on government benefits, find it very difficult to live on that. So we have a lot of offending of that type. Also sometimes offending related to family problems, so maybe family violence type offences, sometimes minor drug offences, all sorts of things. Also, we have a lot of young people being targeted by the police. They have very negative experiences with the police. This can sometimes lead to young people being arrested for resisting police, assaulting police, and offences like that. We defend a lot of young people on those kinds of charges. Mostly, or many of those charges are dismissed, meaning our clients are found not guilty because the police were acting using too much force or wrongfully arresting our clients. So we deal with police misconduct also. As well as court representation, we provide a lot of legal advice and also social work support and referrals and legal education. I think it's time to hand over to Ashley to talk a bit about what our social work students do at the Shopfront. So as Jane mentioned, one of the Shopfront's employees is a caseworker. This is an in-house caseworker that works with the Shopfront in our office. So as a student, Saki
our caseworker was my supervisor and field educator. And as a student, I provided assistance to the casework management that our caseworker was doing. This included a broad range of tasks, including finding temporary accommodation for our clients. As Jane mentioned, many of our clients face homelessness or risk of homelessness. And at times we found this task very difficult because on top of the living crisis, in Sydney in particularly, there's also a housing crisis. So a lot of young people are finding it very difficult to access safe and secure accommodation. Other tasks that I assisted in included seeking financial assistance for our clients. As Jane mentioned, a lot of our clients don't have access to high or stable income and rely on government support and benefits. So some of these supports can be from the National Disability Insurance Scheme that we have in Australia. This is some funding and support for our clients who experienced disabilities, which a broad base of our clients do have. Another material and financial resource we try to help our clients access is a program called Transition to Independent Living Assistance. So for clients who have been in the care and foster care system, once they turn 18, they are no longer part of that system, and so the funding is to help them set their lives up once they leave that system. Other tasks included finding material resources, so just access to simple things such as clothing and food and furniture once clients end up finding accommodation. Other general tasks included linking clients to support services, so mental health services, counselling, alcohol and drug support services. As a student, I also had the chance to attend appointments and court matters with our clients to support them. So sometimes because of their disability or their history of negative experiences with institutions, such as Centrelink, just having a caseworker there to support them throughout their appointment might be helpful. And court cases are naturally very stressful, so just having that support there from a caseworker can be very comforting for our clients. Outside of my work with clients, I also contributed to the Shopfront's internal resources, so developing the information that we have for staff and students. In particular, I contributed to a document providing information on alcohol and other drugs programs and support services. And another one was a traffic offender program. So in New South Wales, we have these programs that teach more road rules, so traffic offenders can learn from their infringements. And finally, on the level of policy and advocacy, this is something I was very grateful to be a part of, but I worked with Jane and another student to draft a submission to the Australian Human Rights Commission. They opened up submissions seeking information and suggestions and recommendations about youth justice and child wellbeing reform. And in particular, because of our service, where we are placed to help young people and their interactions with the criminal justice system, we raised our observations from working with these clients and how closely the care system and the foster care system can interact with the criminal justice system, as well as overall disadvantage in poverty and adverse childhood experiences, as well as early drug exposure and alcohol exposure. We just want to talk a little bit about the supervision and support that occurs for our social work students on placement. So often students will be in an organisation where there is a social worker, and we ask that social workers have 2 years experience post-graduation before they become a supervisor or field educator. So we have in this situation, we had Sakir Mushtag, who was the field educator and a social worker
on site. For people who are not in that situation in other agencies, we also have external supervision groups that can happen online or face-to-face. So they have an on-site field educator and they have a social work supervisor in the supervision group. The task supervision, you've met Jane here. So she's very much involved with students on placement and involved alongside Saqib, the field educator. And also Ashley was fortunate to go to the casework meetings that occur both at Shopfront and in the in Mission Australia as well that Jane mentioned before. So in addition to my support at the Shopfront, I was also very lucky because I was completing my placement with 2 other students. They weren't from UNSW, but they were also completing their field education component for their degrees at the Shopfront. So that having 2 other students with me provided a great form of support because we could work on tasks together and we could debrief and discuss our experiences at placement together. And outside of that, at UNSW, I was also very lucky to have external supervision. My supervisor was a very supportive and lovely lady named Tali, and she provided a space for us to kind of reflect on everything that we've learned and experienced while on placement, but also connect theory, which is something that I didn't think too much about while I was on placement, but in my supervision group and in my tutorial and seminar groups, we got to link what we did in placement to the theories that we learned. And that can be something that escapes our mind when we're on placement because we're too focused on the tasks. And yes, I was very lucky to have so much support around me. And just lastly, we also do a subject called organizational practice, which happens later in the year after the first placement. And this is really about social work students understanding organizations and also how to influence organizations. So I won't talk to all these points on the slide because we're out of time, but thank you so much for participating, and I'll thank my co-panelists, Jane and Ashley, on this lovely Sydney Saturday, and we'll say goodbye and look forward to the rest of the workshop. Arigatou gozaimasu. アシュリー・リュウさん、ジェーン・サンダースさん、ジェニー・グレーブス先生、ご報告ありがとうございました。それでは続きまして、日本社会事業大学より実習教育の報告をいたします。時春奈さん、そして東京都同胞援護会立川福祉作業所副所長関口正様、上村勲准教授、どうぞよろしくお願いいたします。皆様こんにちは。日本社会事業大学で実習のサポートを担当しております教員の上村と申します。よろしくお願いいたします。このような貴重な機会をいただいたことにまずは感謝を申し上げたいと思います。それでは2人の簡単な紹介もしたいと思います。お願いします。はい、日本社会事業大学社会福祉学部福祉援助学科の土木春奈です。本日はよろしくお願いします。東京にあります社会福祉法人東京都同胞援護会の東京の立川市にあります立川福祉作業所副所長の関口と申します。よろしくお願いします。上村です。それでは私たちの発表のテーマは見立てる力を重視したソーシャルワーク実習でございます。この発表の趣旨をお伝えいたします。実習先、土木さんの実習先は比較的重度の知的障害のある方が通う施設、
生活介護事業所での実習でございました。土木さんに限らず、学生は社会人経験等ありませんので、実習に臨む際にですね、さまざまな戸惑いやプレッシャーに苛まれている状況です。また、180時間という限られた時間の中で、私の立場としてはですね、どのような能力を磨いてもらうか、あれもこれもできませんので、そういったことを常に考えているところです。そこでたどり着いたのが、見立てる力を重視した実習指導、そして実際の実習、今日の発表はですね、実際の土木さんの実習での学びを中心に、さらに関口さんからの評価を踏まえてですね、考察したいと考えております。それでは実習先の概要について関口さんの方からお願いします。はい、関口です。実習先の概要となります。主に知的障害のみ、自閉症も含まれますが、を持つ利用者が14名、そのうち言葉のみでのやり取りが難しい人は約10名。あと、知的障害と身体障害を併せ持つ利用者さん26名。このうち車椅子利用している方が26名ですね。で、そのうちですね、言葉のみでやり取りが難しい方は18名。先ほどの上の14名と合わせて40名の方が通ってらっしゃいます。利用者の年齢は下は18歳から上は51歳、平均年齢は35歳です。皆さん家族と一緒に住んでいらっしゃいまして、通ってくるときは送迎のバスを利用されています。はい。その施設の活動内容なんですが、土木さんが実習に来られたときはまだコロナ禍でもあり、外食していたりとか、電車やバスに乗ってどっか買い物に行くなどの活動は中止していました。ただ徐々にそういう活動を戻していこうという話は出てきた時期です。外に行く活動はほとんどがもう散歩とか、先ほどの送迎バスを活用したドライブなどが主でした。施設内での活動としては、車椅子の方々に対してはストレッチとか多動運動、歩行器を使ったトレーニングなど、体の維持の状態の維持に向けた取り組みですとか、陶芸、機織りなどの創作的な活動、七夕のイベントとかクリスマス会など、季節に応じたイベント活動をしていました。実習に来ていただいた土木さんの印象です。とても明るく元気な挨拶をしてくれる方、そしてですね、利用者とも職員とも積極的にコミュニケーションを取ってくれる方でした。実習の様子を見ていて、初日からですね、小さな出来事にもよく気づくな、そしてその気づきをどうしてですかっていうふうに職員に尋ねることができる人でした。また、ここが大きいなと思うんですが、尋ねるときに私はこう思いますということも合わせて伝えてくれる実習生でした。それでは再び上村先生を戻します。ありがとうございました。再び上村です。土木さんの学びに入る前に、実習指導の担当教員として重視していた見立てについて、解説させていただきたいと思います。まず、本実習先で、学ぶべきポイントというのは、すなわち、関口さんはじめ職員生活介護支援施設のソーシャルワーカーに求められる能力を学ぶべきと考えることができます。具体的には、非言語的コミュニケーション、家族と生活背景を含めた利用者理解、
利用者さんの将来の生き方、そしてその支援についてのアセスメント、プランニング、インターベーション、実行ですね。さらには、施設と地域との関わり、クライアントの社会参加についての支援、こういったことにソーシャルワーカーとして尽力されているわけです。ただ、実習生としてこの大切なポイントというのは実は見えにくい。もちろん解説してくれる、説明してくれることはあると思いますが、すべてを一方的に教わるものではなくて、実践の中で学びをつかみ取っていく必要があるのが実際です。そこで見立てが必要になってくると学生には伝えております。見立てとは、あらゆる状況の中から推測、判断し、考えを構築していくことと言えることができます。右の図をご覧いただきますと、クライアントがちょっと悲しそうな顔をしてますが、目に見えない大切なことの一つとしてさまざまなクライアントさんの思いだったりですね、あと施設では出会うことができない家族、もしくは余暇活動、レクリエーションで何しているかとかですね、もしくは関わっている環境因子としてさまざまな環境因子が考えられますが、そういったことは実習生からは見えません。プロもまた同じで、プロも見立てをしながらですね、支援に結びつけていく。実習生も見立てをして学びとして勝ち取っていく。このようなイメージでございます。下の図はソーシャルワークの展開が示されておりますが、見立てというのはアセスメントだけに関わるものではなくて、例えばインテークの段階でどのような声かけをするか、どのような内容のお話をするかといった見立て、さらには終結の場合、ここで終わらせていいかどうかという見立てが必要になってきたりします。まあ実習生にはそこはあまり関係ないですけどね。ではこのような見立てをどのように実習生がすればいいのか、それを私は 4K プラス 1K という形で伝えております。この K は日本語で各要素のイニシャル、頭文字ですね、を取って 4K プラス 1K と表現しております。そもそも今、雲が描かれています。目に見えない大切なこと、それを勝ち取るためには、こちらが 4K プラス 1K でございます。まず赤い1番のところですね。感じる。特に疑問形式で感じることが必要だと伝えております。もうどんなに小さなことでもいいから疑問を持ちましょうと。壁に貼っている絵は誰の絵なのだろうか。なぜここに貼っているのだろうか。そういう小さなことから重要な学びにつながることもあるよと伝えております。そして2番目、できればその疑問に対して自分なりの仮説を考えましょうと伝えています。何々ではないか、そういったことですね。そしてこれを自分の中で終わらすんではなくて、きちんと3検証する。特に実習指導者、職員さんに質問をするということが検証の代表的な手段になると考えられます。もちろん聞ければ利用者さんにもですね、昨日何かあったんですかとかですね、聞いたりとか、そういうこともいいと思います。そして4、そのプロセスを経て気づきを得ることができます。で、さらにまた新たな疑問を感じて仮説を考え検証していきということをぐるぐる回していくと。で、一番大事とも言えると思いますが、真ん中の5、価値、行動規範、知識ですね。これ次第で感じる疑問も考える仮説も違ってきます。また気づきを得ればですね、この
価値、行動規範、知識がソーシャルワーカーとして豊かなものになっていく。そういったことが実習もしくはプロになっても大事になっていくんだよということを伝えております。この概念だけではちょっと伝わりにくいと思います。それではこれからメインとなる土岐さんの23日間の実習から得られた学びに移りたいと思います。土岐さん、お願いいたします。はい、土岐です。ここからは私が実際に実習に行って体験したこと、学びを得たことを実習記録に基づいて4つほど学びを挙げながら発表していきたいと思います。まず1日目です。利用者にとっての環境変化の影響をテーマに1日目を過ごしました。この施設では活動の節目の時間帯にお茶の時間、水分補給の時間がありました。で、その時にある一人の利用者さんが目隠しをした状態でお茶を飲んでいました。ですごい正直初日にこういうことが起きて驚いたんですけど、どうして視界を隠すのだろうという疑問を持って、職員さんやその利用者さんとの関係性もあると思うんですけど、不安になっちゃうんじゃないかなと私は思いました。そこで職員さんに確認したところ、視覚情報を隠すことでその一つの動作に集中ことができるんだということを教えていただきました。さらに少しの変化で筋肉が緊張してしまって気管に入ってしまうこともある、そういう危険性のある利用者さんだということも分かりました。少しの環境の変化や日々の体調によって危険な状況になる人もいる。それゆえに支援内容も大きく変化する。実習初日でのこともあったので、今後も利用者さんの様子に注意をしながら実習をしていきたいと思いました。上村です。ある種オーソドックスなこの利用者さんを理解するという一日になったと位置づけられると考えられます。次は19日目の記録になります。地域交流のきっかけを作る大切さについて学びました。関口さんからもお話があったと思うんですけど、コロナ禍ということでその外出企画とかがあまりできない状態ではあったんですけど、職員さんたちが計画をして規制も多い中でその外出企画というのに参加させてもらうことが私もできて、利用者さんもすごい嬉しそうにその日を待っていたし、当日もすごい嬉しそうに楽しそうにその日を過ごされていました。そこで外出の意義とは何なのかというふうに思い、利用者さんの楽しみや経験につながるのではないかと考えました。職員さんから話を伺った際に、地域の人々にこの施設、この園のことを知ってもらう機会にもなります。利用者に何かあったとき、地域の人にあらかじめ知っておいてもらえることは、利用者さんにとっての安心になると教えていただきました。利用者は地域で生活していきます。だからこそ地域の人たちに知ってもらうこと、何かあったときに助けを求め合えるつながりが必要なのだと分かりました。往々にして利用者さんのことばっかり目がいってしまうんですが、この日は視野の広がった学びを得たと考えられることができると思います。続きまして21日目の記録になります。試行錯誤のすいません。はい、21日目の記録です。試行錯誤の実践の大切さについてです。実習も終盤戦に入ってきたところで、一人の利用者さんを対象に個別支援計画を作って、それを実践していました。で、その利用者さんなんですけど、障害特性から口を閉じることが
難しい A さんでした。そうですね。よだれとかが自然と垂れてしまうといった感じで、コロナ禍ってこともあり、マスクもしていたんですけど、衛生面のことも考えなきゃいけないってなった時に、もともと職員さん方も口を閉じる練習というのをしていたんですけど、それをまた楽しくアレンジして何かできないかなというふうに考えて、その利用者さん考えました。で、その利用者さんがお絵描きとか色塗りとかキラキラしたもので何かアクセサリーを作るといったことが大好きな利用者さんで、それを活用できないかなと思い、透明な袋にキラキラしたものでデコレーションをしてもらいました。で、そこにストローを加えて息を吹き込むという練習で、楽しく作りながら楽しく口を塞ぐ練習ができるのではないかと思い、そのように考えました。で、実際に試してみたところ、その袋をデコレーションしてもらうところから息を吹き込んでもらうというところも楽しそうに取り組んでいただきました。これが有効かと言われたらわからないのですが、自分自身支援計画を立てて実行してみて得られるものが多い出来事ではありました。小さなことでも実践、修正、継続していくことが支援になるのだと思います。利用者本人とも共有して一緒に取り組んでいくことの大切さを知ることができました。検証の一つのあり方として、実際にこのように実践的にですね、検証させていただいた例でございました。最後に22日目の記録になります。利用者との継続的な関わりの重要性を知る日になりました。発話のない利用者 A さんがいました。で、この方はうーっと声を出すことや体、身振り手振りを使って意思を伝えてくれる方でした。で、この日はすごいなんとなくだったんですけど、A さんがいつもと違う体の動きをしているように思えて、それはどうしてだろうと思いました。何か気づいてほしいと訴えているように見えたんですけど、ちょっと実習生の私にはその意図がつかめませんでした。そこでその利用者さん本人に何か言いたいことありますよねって尋ねたら、と返事をしてくれました。で、すぐそこで職員さんに対応してもらったところ、後ほど聞いたんですけど、その時体調不良だったということを教えていただきました。22日間っていう短い間ではあったんですけど、毎日話したり一緒に過ごしたりしていたから、今回気づくことができたと思います。小さな関わりでも日々の継続が大切だと分かりました。はい、時さんありがとうございます。今の例は時間の蓄積ゆえに気づけた学びとしての位置づけで、次のページに 4K プラス 1K の学び、この枠組みに入れたものを整理してますが、ちょっと時間の関係で割愛させていただきます。ではまた最後に、要はどういう学びだったかっていうのをお願いします。時さん。はい、再び時です。今回の実習を通しての学びについての総括です。今回の実習を通して利用者とのコミュニケーションの取り方や関係性の作り方の難しさというのを実感しました。継続した関わりを持つことから気づけることが多くあるのだと知り、また支援は利用者のためにあり、利用者と作り上げていくものだと感じました。支援者は多様な視点から考えられるもの、見えてくるものを大切にしていて、利用者と日々向き合っているのだということを知ることができました。23日間ではありましたが、この経験を今後のソーシャルワークの学びとして深めていけたらと思っております。関口です。実習先の方から土岐さんへの評価は、
変わらず小さな出来事へ疑問が持てる人、自分なりの考えを持って確かめることができる人、ここが大きいところですが、積み重ねの中から新しい気づきを見つけられる人という評価がありました。また、この実習の在り方ですね、見立てる力を重視する実習については、多くの実習生、疑問までは思いつく人は多いです。ただ、自分なりの仮説を持って、それを職員に対して、ぶつけてきてくれる実習生は、職員に対しても新しい視点を得るきっかけになる大きな刺激になりました。福祉にとって価値観というのはとても大切なものですが、それを言語化を意識して行える実習になると思います。学生の学びの深さ、あとは家庭も含めて指導する側が理解しやすい実習であると感じました。関口さん、ありがとうございました。最後に上村からまとめです。かなりミクロで、かつ基礎的な発表をさせていただきました。ただ、土岐さんは 4K プラス 1K の枠組みを意識して、自ら体験し、考え、さらには実習指導者や教員との話し合いを通して、見立てをより確かなものにしていかれました。それが学びとして今後に生かされると思います。また、見立てる力というのは実習生のみならず、プロになっても求められる基礎的な力、すなわちソーシャルワーカーにとってのキーコンピテンシーではないかと考えております。以上で発表を終わらせていただきます。ご清聴ありがとうございました。土岐さん、そして、関口さん、そして、上村准教授、どうもありがとうございました。それでは、これより休憩に入りたいと思いますが、休憩に入る前に、質問の受付についてアナウンスを差し上げたいと思います。これからまた休憩後、ニューサウスウェールズ大学、そして日本社会事業大学、それぞれご発表いただきますけれども、その最後の報告ですね、報告の D が終了する時間をですね、質問の締め切りとさせていただければと思います。オンラインでご参加の皆さんは Q&A ボタンを押してご質問をいただければと思います。会場で参加の皆さんは紙に書いてご提出をお願いできればというふうに思います。それでは、これより休憩に入りたいと思いますが、再開の時間をアナウンスいたします。日本時間で11時5分、シドニー時間で13時5分ですね。繰り返します。日本時間の11時5分、シドニー時間の13時5分に再開できればというふうに思います。それでは休憩に入ります。それでは再開のお時間になりました。皆様お席にお戻りください。各大学の実習の報告を再開いたします。それではニューサウスウェールズ大学の2つ目のご報告をいただきたいと思います。フィリパ・エヴァンス博士、そしてニューサウスウェールズ州コミュニティ司法部ドミニク・ファン・ジェステルス先生、そしてニーブ・マケイさん、ご報告をよろしくお願いいたします。Konnichiwa. I have the great pleasure of presenting today with Dominic Van Gessel and Neve McKay. Dominic has over 25 years experience working in criminal justice system, working in counselling and in management roles within youth justice for 18 years prior to joining the New South Wales Corrective Services as a practice manager in 2017. Dom is a social work graduate, teaching as a casual academic at the University of New South Wales since 2019, passionate in supporting the learning of developing social workers. Dominic has a strong interest in critical reflection-based staff supervision approaches and their application within corrections, being the focus of his current postgraduate study. Neve is in her final year of her Bachelor of Social Work. Alongside her studies, she co-facilitates a mothers group program for her community. Neve is passionate about social justice and advocacy, which has led her to become an ambassador for the Australian charity Red Kite
supporting young people and families affected by cancer. She is particularly interested in working with vulnerable community members, especially in the areas of social and criminal justice. Neve completed her Level 3 social work placement at Long Bay Correctional Complex in 2023, which only ignited her passion for supporting and advocating for the diverse needs and concerns throughout the prison population. Welcome, Neve and Dom. Dom, could you please give us a brief overview of corrective services in New South Wales? Yep, thank you, Pip, and just wanting to acknowledge everybody in the room, but also again acknowledge where we are today here on University of New South Wales and just on Aboriginal land, and acknowledging those elders past, present and the future leaders of tomorrow, just being a real privilege to be here. In terms of Corrective Services New South Wales, just to put it in a bit of context, just to highlight the organisation Neve worked within. So Corrective Services is part of the greater Department of Communities and Justice, which includes child protection, corrective services, youth justice, housing, and a number of other welfare-based government departments. And so Corrective Services is part of that. Corrective Services itself, as you can see in the slide in front of you, that we've got quite a large budget of over 2 million in terms of operating, or 2 billion, sorry, operating the prison system as well as the community probation services. And we employ close to 12,000 staff across all of those operations. I think it's really important to highlight, and particularly thinking about social work in the correction space, there's no dedicated social work roles, but there are certainly a lot of people like Neve and myself who come from social work backgrounds who work within corrective services. And there is some parallels with the values that the Department of Communities and Justice operates within, and parallels between those values and the core social work values of the Australian Association of Social Workers. And they include service, trust, accountability, integrity and respect, which do align with quite a number of those values that I guess are really important to us to practice as social workers. And I think we've highlighted those there, particularly in relation to social justice and professional integrity and accountability. To help shape our discussion today, we have used a three-stage theory model developed by Collingwood in 2005. We've found this model really helpful in assisting students link theory to their practice, as well as consider other interrelated factors such as the skills, knowledge, and values they bring or are highlighted during their placement experience. The first circle in the middle is the de-identified client profile. And this circle encourages us to think about the information about our clients or the families we're working with. And this information could be gathered through assessments, risk assessments, or knowledge about the service user. This stage often becomes familiar with the clients, encourages students to become familiar with the client's world or the issues that are central to this particular population that students are working with, describing what the student has actually seen and who they're immersed with on their placement. The second circle discusses theory to inform and theories to intervene. The left-hand side addresses theories to inform and explains what might be going on in the client's world. Utilising a range of theories is recommended here. So, for example, we might be thinking about social theory, some psychological theories, biological, economic, or other development theories. The right-hand side addresses the theories that we're using to intervene with the client and the links that are linked to assessment with the identified goals of the client or the family and the desirable changes that we want to be making with the client. So often here we're encouraging students to choose one or two methods of practice to engage with their clients. The third and the outer circle is split into knowledge, skills, and values. The knowledge third focuses on the formal resources of the organisation. For example, this could be the policies, the legislation, the ethical guidelines, the procedures that are available to you as a student. We also focus on the third circle about the professional skills necessary for effective intervention with clients or families. So what are
social work students doing in their day-to-day practice with their clients, and how can we identify the skills that they're using to engage with these populations? We are also encouraging students in the third circle to think about the values and the ethical positions underpinning or impacting on their practical approach, both personal and professional. And often in this corrective service base, we see a lot of push and pull with our personal and professional ethical positions. So Dom, are you able to tell us a little bit more in detail about our client profile? Yes, so as you can see in front of you, we've just given some really broad or a broad overview as to the clients with corrective services predominantly works. So the most recent data we've got from a couple of years ago tells us that there's an average of close to 35,000 people, on community-based orders across New South Wales, and that just over 80% of those identify as male, and certainly 18% identify as female. And those in custody is certainly quite high, and we've seen a gradual increase of numbers in custody over recent years, that it's currently sitting just above 13,000. And again, we're seeing quite a distinction between those percentages relating to those who identify as male and female. I guess the thing we wanted to particularly highlight when we were talking about today was the significant overrepresentation of people who identify as Aboriginal or Torres Strait Islander or First Nations, that is consistent with another number of government departments, whether it be child protection, the youth justice system, or the adult corrections system. We see a lot of people who identify as Aboriginal and Torres Strait Islanders being engaged in our system, and certainly struggling to exit that system and exit it safely. I guess the other thing that's important to acknowledge, and similar to some of the earlier reflections about the youth justice space, is that there's a significant number of people in the adult custodial system in particular who are there on remand, so their sentences have not yet been finalised, and quite often when they are finalised, they get non-custodial orders. So people sitting in custody for a period of time that doesn't result in a long-term imprisonment period. Thanks, Dom. Now, Neve, we're going to get to know a little bit about a client that you were working with while you were at Long Bay Jail, and we're using the pseudonym Matt for our discussion. So, Matt, can you tell it? So, Neve, can you tell us a little bit about Matt that you were working with when you were on your student placement? Yeah, absolutely. So, I think it's important to highlight that while I did work with a lot of different individuals, a lot of them did share a lot of similarities in terms of their backgrounds, their experiences and things like that. However, highlighting on one particular client, so Matt was a young guy, late 20s, I believe. So yeah, so Matt, he grew up in a quite a disorganized household. He comes from a largely Indigenous background. He doesn't know much about his cultural background, as there's been quite a lot of familial issues historically. He came from quite a dysfunctional family. There was a lot of domestic violence. He was the eldest child, I believe. Matt was introduced to drugs and alcohol by a parent at a really young age, about 11 years old, and that he was unfortunately grew up homeless for a little while on his own. Matt left school when he was probably about 12 or 13. And Matt, he started getting in trouble with the law around that age. A lot of these charges were based on, like we touched on earlier in one of the earlier presentations, gathering those critical needs like food, clothing. One story that sticks out for me is he took some shoes off someone's front door to be able to go to school because they couldn't go without shoes. So Matt was in and out of juvenile justice system, and then in adult prison when I met him. Yeah. Excellent. Thanks, Neve. Now, can you tell us a little bit about the theories that you were using to work with Matt, starting with the theories that were informing your practice or your approach to think about what was impacting on with Matt in his life?
Yeah, absolutely. So like you said earlier, certainly like a use of multiple theories is really critical because you're dealing with, like I spoke to the client just earlier, Matt had a really dysfunctional upbringing. He had a really challenging life. He experienced a lot of different traumas and things like that. And so systems theory was integral to sort of understanding what he has been through, what he may have been through, a really trauma-informed theory, social learning theory, attachment theory. Matt has been involved in some really difficult relationships in his life. These all theories to inform, they shape the way that you would address the client. Yeah. Thanks, Neve. And moving to the other half of the circle, what were some of the theories that you used to intervene with Matt? And how did you kind of land on those theories? And what do they look like in practice? Absolutely. So crisis intervention, as you can see, is first on that list there. And that's quite a big one that that you interact with quite a lot. Crisis in custody often happen quite frequently, and they can be really serious matters or quite superficial for maybe you or I. So things like if there's been issues with other inmates and things like that, often you need to react in a certain using a certain theory, and a crisis intervention is very important to navigate that situation effectively. Dialectical behavioral theory, cognitive behavioral theory, in terms of presenting groups and programs and services and things like that. A lot of individuals respond to programs and services in different ways, and these sort of behavioral theories are really important to tune into with the particular population that you're working with. For example, with some cognitive behavioral theory, doing a lot of one-on-one counseling. We did quite a lot of counseling, sort of challenging behaviors or thoughts, and how they might go about that. Task-centered practice. So speaking to Matt, so Matt was a really motivated individual. He has experienced an enormous amount of time in custody, and to be presented with an opportunity to give something a go was fantastic for him. He really appreciated that. So whether that be wanting him to contribute by, drawing maybe a picture of what he was going through at the moment, or things like that. You spoke about task-centered theory in relation to discharge planning. Can you tell us a little bit around that and I suppose supporting Matt wanting to find employment? Absolutely. So Matt has never had a job, an official job before in his life. He hasn't really had quite enough of an opportunity, to be fair. And so upon discharge planning is something that you conduct up to 6 months before their potential release. So one of those tasks that we did was looking for a job opportunity for Matt. And we came across a lot of barriers to that. There were lots of pushback in terms of what he can and can't do. Matt had a real passion for animals. He loved animals, and he was really interested in potentially working in a zoo when he got out. And so it was really exciting having a look at different job opportunities that are in a zoo. Unfortunately, it was quite confronting when we were doing that, because not many people who have got a criminal record like himself are able to go into a position like that. And that was, Sorry, Pip, I just wanted to highlight too, and Neve's really encapsulated a lot of theories and approaches that I guess we're quite comfortable with in a social work context. I think it's important to acknowledge Neve also needed to engage in some approaches that are really promoted by the organisation itself. So a lot of, I guess, what we'd associate with criminogenic type theories. So certainly looking at models around risk, need and responsivity, which really guides the agency quite deeply, but also dissidence theories, which are starting to get a lot more predominance in our organisation. So I think that Neve was sort of demonstrating both that use of really core social work theories and approaches and skills,
but also needing to, interplay that with a lot of criminogenic focus theories as well that are very dominant in that departmental narrative. Yep. Really good point. Thanks, Dom. And it's good to be able to contextualize some of the limitations to the work that Neve would have experienced. Neve, I'd love you to tell me a little bit about some of the social work skills you noticed yourself using when you're working with Matt. Yeah, absolutely. Boundary setting is a huge one, particularly in this context. I was very conscious of my age and my gender, being in an all-male environment, and often quite a volatile one. I found it, boundary setting can sound like putting up a wall, but often I found that sometimes it actually opened up a door to be able to express your needs and your client's needs. I actually found it really helpful, that boundary setting. It's crucial. I can't really stress that enough. Advocacy role with Matt, and Matt was so passionate about learning, and he excelled within a group context. He was always the first one to answer questions and things like that. And I was lucky enough to be able to advocate for a little bit more sort of work that Matt might be able to do on the side as he's and I mean, advocacy is huge, particularly in the context of corrections. It can be quite a, I suppose, limiting space in terms of what a client can or can't do, as well as for a social worker or a student. As we touched on earlier, there is an alarming disparity between non-Indigenous and Indigenous inmates. So that cultural competence is integral, particularly for the work here in Australia. Collaboration with a multidisciplinary team. I worked with a lot of different professionals, which was really exciting, but also a space that you need to navigate. Often with Matt particularly, it was exciting to be able to advocate for different roles and responsibilities that they might be interested in, but having to work alongside maybe the custodial staff in terms of safety for the client and other staff members. With those responsibilities comes a lot of sort of respect, and often you've got to kind of toe that line. Emotional intelligence, picking up, it's again, as I touched on earlier, a very volatile space. Often you're needing to sort of observe before you speak, or reading the room, or understanding what someone might be going through. Like we spoke about a bit earlier, that systems theory. So really keying into that. Problem solving constantly. There is a lot, nothing goes to plan like in life. However, in this context, they can often be exacerbated given the space that you're in. Policy, legislation, ethical guidelines, that knowledge is crucial, I found, as well, for my confidence and my ability to work in the space. Having that understanding, and that while I don't have quite a nuanced understanding as maybe my lecturers and tutors, having just a baseline, I found, gives you more of an opportunity to be able to share or speak or assist in programs or assist clients to the best of your ability without damaging them in any way. Yeah. Can I just ask Neve a question? Because I just noticed it coming through as you were talking, and it's a conversation we've actually had a number of times, and it's not identified there, but I'm hearing you use a lot of really interesting language, and language that maybe is really consistent with social work, but very different to the language that you might hear or see or be witness to in a correctional centre. Do you want to just talk to me about the importance of language for you in that space? Absolutely. I think you cannot discount the insight that the clients in this space have got. They have had a huge amount of experience in their life. They've had a very different experience to myself and other people. And their language is sort of, their voice is the power that they have in this context. They can't, touch you or do things like that. And so speaking and using their kind of language is really important. I think that one thing that I did come across with, as we spoke about earlier, was the way that I would explain something or go about a program or a service using my kind of professional knowledge and understanding could come across as almost a little bit intimidating potentially. Navigating also that space between
thinking I know everything, I often got hit with things like that. You know, we've got the experience, we know this, and I found it really interesting to navigate the way that I came across as a worker, and the way that the inmates would express themselves, maybe using explicit language and things like that, and challenging me to use that sort of language as well, which again comes into like those skills, just that boundary setting. And so I gave an example earlier. Let's say Matt, one of the clients said, you know, why don't you swear like we do, or why don't you use the same language as us, and things like that. You know, it comes across unauthentic with you not speaking that way. And I thought about it. You need to think before you speak, especially in this context. And I using that humanistic approach, just asking them, you know, would that make you feel more comfortable, or do you understand that I am in a professional capacity? And for me, it's a little bit, I would feel more comfortable not using that language, but validating that I totally understand where you're coming from. Yeah. And I think, Pip, isn't that great? That just really highlights too that in a space where our clients are very disempowered, or certainly social workers are in a place of, or a position of quite significant power in that involuntary context, just language in itself can be one of those things that very much creates an equilibrium with our clients, or makes a more collaborative based relationship. Oh, excellent. Thank you. And it's, the growth and the learning that you did across your level 3 placement was in this context was just incredible. And I think just to, as we come to the end of the presentation, I'd really like you to think about how your learning was consolidated through your supervision, through self-advocacy, through the coaching and the mentoring resources that you sought out, and any messages for future social workers embarking on a placement in criminal justice in Australia. Absolutely. And that's exactly right. It was an immeasurable experience. You learn on the job. This is one of those situations where you can't really practice for it. You never know what's coming. And I think I was so lucky to be in a space where I was supported by my supervisor. I can't stress that enough. Having the space to, challenge or experience what was going on my own, and having the support to, you experience a lot of really difficult situations, and having someone be able to support you as much as my facilitator did, such as reaching out, making sure that I attended all of my supervisions. I can't self-advocacy as a student. You aren't a professional. You want someone that is working there. So, be brave in your learning, ask questions, give it a go. And for my message for future social workers, I suppose in this context, go in with an open mind in every respect, really the way that you think, that you see the world is completely different to other people. And I just think take that and run with it, ask questions, be interested. And it's intimidating. However, it is such an empowering space to work in, especially as a student, where you have got that space to ask those questions and to learn from some really diverse experiences. Neve, thank you. And just to round us out, Dom, do you have any final reflections on the educational practices of corrective services that you'd like to share? I've got about 10 seconds, yeah, Pip. Absolutely. So I think certainly it's acknowledging that corrective services is not a social work organisation as such. And so for people like Neve and myself working within that context, it's really about us promoting those values in our own work and promoting that approach every single day, and hoping that starts to gain a bit more traction and a bit more presence within the organisation itself. And I think certainly, Pip, we're involved in a number of initiatives in trying to do that, particularly around promoting critical reflection approaches, staff supervision approaches, and even bringing that humanistic approach you were referring to, Neve, into our work a lot more, whether you identify as a social worker or not. But yeah, so I'd say that would wrap things up, Pip. So just wanted to thank everyone who's joined us, and really hope this conversation's provided you a little bit of information and insight into Neve's experience. はい、ご発表ありがとうございました。スーパーバイザーと実習生の対話
を聞かせていただいて、大変リアルな学びになりました。どうもありがとうございます。それでは次が最後の報告となります。日本社会事業大学本郷あやめさん、そして厚生保護法人慈愛会倉島博美先生、そして本学黒川京子准教授、どうぞよろしくお願いいたします。皆様こんにちは。本日はこのような機会をいただきまして本当にありがとうございます。またオーストラリアをはじめ世界の皆様方と一緒にこの時間を共有できて、また共に実習について、ソーシャルワーク実習について考えることができますことを本当に感謝申し上げます。どうぞよろしくお願いいたします。で、本日は厚生保護施設、今のご報告とラッキーなことに、重なる部分が多いかもしれないのですけれども、厚生保護施設、司法福祉である厚生保護施設の指導者の倉島博美さんにお話をいただきまして、今の日本の司法福祉の現状、それからまたその中で実習生をずっと継続的に受け入れてくださって、どんなことを大切にしてくださっているのか、どんなことを伝えてくださっているのかということをお話しいただきます。その後、本学の学生で実習生である本郷あやめさんから、ここで実習に取り組ませていただいた上で、司法福祉の分野に進むということを決めた実習が人生を、ある意味変えていったと言えるかと思いますけれども、そのような経験について話していただきます。では、早速ですが、倉島さんどうぞよろしくお願いいたします。はい、皆さんこんにちは。厚生保護施設慈愛会の倉島と申します。今日はよろしくお願いいたします。まず私からはですね、厚生保護施設の説明と、実習において、プログラムの内容と何を大切にしているかということについてお話をしたいと思っております。最初のスライド、こちらから進めていきます。厚生保護施設とは、一般的な社会福祉の現場と違いまして、司法福祉の、司法領域に位置する現場になります。日本ではまだまだ馴染みが薄いのかなと思っております。この刑事手続きの流れの中で、アンカーと呼ばれる厚生保護、保護観察の中の施策の一つとなっております。非行や犯罪などの事件を起こし、逮捕され、裁判を経て少年院や刑務所に行きます。そこから出所するときに帰る場所のない人たちを受け入れているのが厚生保護施設になります。全国に日本には102カ所ありまして、すべて民間の施設になっております。国の機関である保護観察所からの委託を受けて運営し、保護観察所の保護観察官と共同して対象者の改善更生や再犯防止、社会復帰を支援しております。次のスライドいきます。私たちの業界では利用者という言葉ではなく対象者という言葉を使っています。利用者、私たちの施設を使う方々は、少年院を出た人、刑務所を出た人、執行猶予になった人、起訴猶予になった人、何かしらの非行や犯罪をした人が対象になります。帰る場所がないということは、住居がないということはもちろんなのですが、家族から帰ってくることを断られたり、家族に何らかの事情がある。例えば、家族から暴力を受けているですとか、共犯関係にあるですとか、そういった事情を持っている方、家族と一緒に暮らすことが適切ではないと判断される状況を言います。厚生保護施設では一定期間寝る場所や食事を提供します。対象者たちは働いて自立資金を貯めてアパートに出ていくことを目標に生活をしています。次に私の勤める慈愛会について具体的なお話をします。
入所している人は男性で、定員は15名。これは全国的にも小規模な方の施設になります。平均在籍期間は70日。これも一般的な、他の厚生保護施設と比べると短い方になります。この短さはですね、累犯、繰り返し、刑務所に入っている方が多いので、そのために仮釈放の期間が短い人が多いことが要因の一つだと、私は考えています。そして、対象者の非行、犯罪名について、私どもの施設では覚醒剤取締法違反の方が半分ぐらいを占めております。次いで窃盗も半数近くを占めます。他にも詐欺、傷害、性犯罪、殺人等いろいろな非行名、犯罪名の方を受け入れております。また、高齢者や障害を抱える人を積極的に受け入れる施設に指定されています。全国の80施設が指定されておりまして、福祉制度に円滑につなげるために社会福祉士等が配置されています。職員の数は、常勤職員が6名です。私以外は、みんな男性で、保護観察官であった人や刑務所の刑務官を定年退職した人や保護士をしている人が働いています。では次に実習の内容についてお話をします。私が実習生に一番求めていることは、対象者と出会ってほしい、話をしてほしいということです。多くの人は非行や犯罪をした人と出会うことはなく、テレビや遠い世界の人という認識だと思います。だからこそ、直接顔を見て話をして、一人の人として出会ってほしいと願っています。そして話をすることで、彼らは特別な人ではない、怖い人ではない、普通の人と変わらない、社会福祉の支援が必要な人だと認識を変えてほしいのです。そのため、実習内容は対象者と話をして、一人の人として理解することを中心に展開していきます。出会った対象者の中から一人を選び、アセスメントし、支援計画を作成するという課題を出しています。これは大学で学んできた面接技術を試す機会でもあり、一人の人を時間をかけて理解する貴重な時間でもあります。対象者の多くは普通の人になりたい、自分を変えたい、違う生き方をしたいと強く願っています。でもその一方で、もう変われない、自分はダメだと諦めてもいます。対象者の人生を知り、生きづらさを理解するとともに、どこかで社会福祉の介入ができたのではないかと検討していきます。アセスメントシートや支援計画書は、私がひな形を作っておりますが、事件を起こした時のことを聞きづらい項目なども含めて、実習生自身の自己覚知を促す項目を設定しており、自分自身を見つめることも求めています。初めて作成する支援計画書は、知識の乏しさに落ち込んだりとか、対象者に意向を確認していなかったとか、実効性がなかったりとか、不完全なことが多かったりもするのですが、それゆえに学習の必要性を感じられるようにフィードバックをしています。並行して関係機関への参観も行っています。対象者の理解がより深まるようにと、少年院や刑務所はもちろんのこと、ダルクなどの自助グループに参加したり、市役所やハローワークと社会資源への手続きにも同行をお願いしています。それぞれの現状を知り、課題を感じ、より良くするためには何ができるのか考えるように促しています。最後に、私が実習で大事にしていることをお伝えいたします。一つ目、対象者と話す。先ほどから何度もお話ししておりますが、対象者を知ってもらいたい。これにつきます。
事件を起こした背景を知り、どこかで社会福祉の介入ができなかったのかと検討することを促しています。2つ目、違和感に気づく。一般的な社会福祉の現場とは違う異文化だからこそ、言葉の使い方や認識にあれと違和感や抵抗感を覚えることがあります。この小さな引っかかりに気づくように指導しています。違和感や抵抗感は社会福祉の倫理や価値と違うから生じるものであり、実習生が社会福祉を身体値として習得しているという証明でもあります。なぜ引っかかったのか、嫌だと感じた理由をじっくりと紐解いていくと、社会福祉士として大事にしたい価値や信念につながっていきます。3つ目、価値観を見つめ直す。司法領域であるために、時には社会福祉と相反する価値観や状況に直面します。また、対象者の生き方や考え方に戸惑うことも多くあります。自分の価値観や常識だと思っていたことに当てはまらないこともあるかもしれません。そんな時、ぜひ揺れてほしいと話しています。考えて、学んで、話をして、自分なりに納得のいく結論を導き出してほしいと思っています。4つ目、種をたくさんまきたい。まず1つ目、対象者のために、応援団の種をたくさんまきたいと思っています。対象者たちが安心して相談できる社会であれば、事件を起こさずに解決できたのではないかと思うことがたくさんあります。社会福祉士は犯罪防止に寄与することができると私は信じています。実習生が目の前にいる対象者はもちろん、将来出会うかもしれない対象者に寄り添い応援する人になってほしいと願っています。もう一つ、学生のために、実習生のために成長の種をたくさんまきたい。実習とは、学んできたことの確認や新たな気づきから学習を深める機会です。失敗することも悩むことも成長につながります。実習生がもっと知りたい、学びたい、そう思えるような働きかけをしていきたいと心がけています。最後のスライドになりました。実習生を受け入れることは、後進の育成はもちろんのことですが、私はソーシャルアクションの一つと考えています。司法領域は、積極的に広報活動をあまりしておりませんので、非行や犯罪をした人の実態はよくわからないことが一般的です。だからこそ、対象者を知った実習生が可能な範囲で、お友達に伝えたり、こうして発表したりすることで、より多くの人に知ってもらいたいと思っています。知ることで偏見は解消され、理解や支援が進んでいきます。今日の私の話に少しでも関心を持ってもらえたのであれば、私の今日の種まきは成功です。そして種を受け取ったあなたが大事に育ててくれることを願っています。本日は貴重な機会をありがとうございました。日本社会事業大学学部4年の本郷あやめと申します。私からは厚生保護施設自愛会での社会福祉相談永住実習の報告をしていきたいと思います。今回の内容につきましては、私が学部3年時に作成した実習報告書と実習報告会の内容をほとんどそのままの形を残して報告していきたいと思います。まず私の実習テーマです。私の実習のテーマは、1、更生保護のジレンマについて、刑事司法と福祉の対立性をどのように両立しているのか、または葛藤しているのかについて現状を知ること。2、犯罪と環境の相互作用性について、
刑事司法分野を志望している私にとって、福祉学生としての自己の価値について模索する、これら2点から学習を進めていきました。では、1、更生保護の立ち位置、その中での福祉専門職の立場です。まず、実習が始まって間もなく、更生保護の立ち位置について捉え直しました。私は社会福祉の領域の中に更生保護という分野があるのだと考え、社会福祉と刑事司法の共通領域の部分を言うと認識していました。しかし、実習が始まると、更生保護は刑事司法の中の分野であって、福祉はその中の隅っこに肩身狭く存在しているようなイメージへと塗り替えられていきました。他の更生保護施設実習生との共有で、実習で得た知識や感覚が福祉というより刑事司法が多いなという体感からも、更生保護の色が現れていると思います。更生保護の分野に関わる職種の価値観、倫理観の極端さ、だけれどもひしめき合っているのだが、融和はしていない他人行儀さという独特の雰囲気がありました。2、テーマ1、更生保護のジレンマ、強制と更生保護と福祉、4次元のジレンマです。この時点で実習テーマ1について、刑事司法と福祉のフィールドよりは、強制と更生保護、その中の小さな福祉のフィールドにおいて、相反する領域で葛藤しつつもいがみ合って両立している様を目の当たりにしてきました。福祉専門職は更生保護の領域において違法人でした。そしてその違法の地で私は違和感を幾度も体験してきました。驚きや不信感、私が違和感を覚えたもの、それが福祉との違いでした。今回の実習の範囲では、1、強制内、2、更生保護内、3、更生保護と強制間、4、更生保護と福祉間においてジレンマが存在していました。少し見づらくはなってしまうのですが、これが4つのジレンマになります。1、強制内、懲役が短いと作業報酬金が少なく、更生に向けた対処後の環境が不安定になりやすい。2、更生保護内、犯罪の要因に疾患、例えば薬物依存症という疾患がある場合は、仕事と治療を両立できず、犯罪の原因が残ったままになり、再犯の理由にもなりやすい。次、真ん中の上ですね。3番の更生保護、福祉と強制間。これは社会内処遇が必要な人ほど満期釈放になるということ。重い犯罪をしてしまった人などは満期釈放になりやすいのですが、もともと生活のしづらさから犯罪をしてしまった人たちが、刑務所から急に社会に戻っていくこと、これは生活のしづらさがやはり残ってしまい、再犯に陥りやすいということです。次に3、更生保護と強制間。薬物事犯者に対する刑の一部執行猶予制度についてです。これは定期的に保護観察所へ行き、薬物乱用防止プログラムを受けつつ、薬物検査を受けて面接をすることで薬物問題への回復の動機づけを長期間強制的に保たせるものです。しかし更生保護のからは薬物依存症の回復のためにスリップという薬物を再使用するということは大切な過程でもあります。薬物を使わないという抑止力にはなっていますが、トライアンドエラーを繰り返して薬物依存症と付き合っていくことを考えると、薬物事犯者としての刑罰の色が強く、依存症という疾患の本質にはアプローチできていません。薬物を使ったら即刑務所。これは依存症への治療的アプローチや社会、地域への定着がいつまでもできず、スリップの先にある回復や更生には行き着かないという批判的な声が存在していました。4、更生保護と福祉間。更生保護の中の福祉専門職として私が感じたことです。まず更生保護の方で、保護司出身の職員が元財界者と物、金銭、名義等の貸し借りや授受、プライベートなお付き合いをしていました。それを受けて私は、社会福祉の価値観や倫理観を刷り込まれてきたがゆえのソーシャルワーカーとしての本能的な感覚として、違和感や拒否感、批判的意見を持ちました。しかし後に対象者を地域の一員として
その職員さんはファミリーと呼び、我が事のように全身全霊で関わろうとしていることを知りました。そこで保護司という私とは違ったベースであることで理解、納得するようになり、これこそ地域福祉として隣人の助け合いのようにも感じてきました。保護司としてのポリシーを持つ職員を今では他職種として尊重しています。次に3、テーマ2、犯罪と環境の相互作用性。更生保護における ICF モデルの応用です。この ICF モデルは世界的な基準ともなっているので、一度は目にしたこともある方も多いと思います。私はこれを更生保護において応用して考えていきました。この違和感イコール福祉との違いから逆転的に更生保護における福祉専門職の在り方について私は考えるようになりました。いなくてもいいはずなのに、あえて更生保護に福祉専門職がいるのはなぜだろう。それこそこの実習テーマ2の犯罪と環境の相互作用性であると考察しました。ではこの ICF モデル、どのように考えたかというと、この健康状態の部分、それを犯罪とし、真ん中の3つの生活機能の部分をそれぞれ健康、住居、仕事と考えました。私はこの犯罪を ICF モデルのようなイメージで、環境から犯罪という犯罪の要因には対象者そのものというよりは、環境によって作られることを体感しました。つまり、環境にアプローチをせねば、環境から犯罪の流れが繰り返されてしまうと考えます。更生保護施設では、食と住居を得ることが最大の目的でした。さらに、長期間服役していれば、健康保険証や運転免許証の効力が切れ、携帯電話ブラックリストに入り、住所がなくなり、身分証もなく様々な契約を阻害されます。在会者の約4割は疾病も併せ持ち、医療においても困難が生じていました。そんな彼らが社会に出ると、この生きることの困難を突きつけられ、再犯してしまう、その様子を見てきました。犯罪は環境が作り出し、再犯しないためには環境調整が重要とも私は考えました。ではここで私が出会った非行少年の例を挙げていきます。彼は男性の当時16歳、少年院送致になった障害保護事件です。まず一つ目、健康ですね。健康では発達障害があって正式な診断がなされたのは少年院の中でした。そして愛着の問題もあって、誰かへ構わず親密になろうとしていました。また慢性的な睡眠障害もありました。住居です。住居では幼少期から安定した居住地がありませんでした。当時は先輩の家を中心に転々としていました。また、幼い頃から児童養護施設や自立準備ホームでも生活してきました。3つ目の仕事です。仕事は高校を中退し無職でした。そして年収1000万円という不安定な職に興味を持っていました。環境要因です。環境要因では複雑な生育歴を持っており、不安定な生活環境にありました。小学校5カ所、中学校3カ所と転校が多かったです。個人因子になります。個人因子では、境界値の IQ が75くらいでした。そして暴力行為も多く見られ、衝動的、感情的な言動が多く見られました。またこのような内容を私が実習報告会で提示したところ、様々な実習先、そして分野を経験した学生が、これって私たちを何かできるんじゃないか、そう感じていました。私は実習中、ある日は役所を駆け回り、とある日は地域ケア会議にも参加しました。環境調整は社会福祉、ソーシャルワークの醍醐味であると思います。つまり、更生保護という異国における福祉専門職の存在価値、意義は、就労支援や居住支援をはじめ、様々な社会資源の間に立って環境調整をすることで、犯罪が引き起こることを防止するソーシャルワークにあると私は考えました。実習を終えてです。
私は実習最終日、一人の仮釈放者から初めて全身で抱えるほど大きな花束をいただきました。これを話すと妹には、花束をあげるくらい更生したんだね、そう言われましたが、花束をあげるような人が犯罪をした、こちらだと思います。なぜ花束を渡すような人が犯罪をしたのか、その背景を考え、花束を渡すような人が犯罪をしない、そのためにはどうしようか、そんなことを考える実習でした。また私と同じく同自愛会にもう一人実習をしていた学生がいましたので、その方の言葉もこちらに書いてあります。もっと周りに恵まれていれば、もっと早い段階で支援の手が届いていれば、刑務所に入る必要はなかったのではないか。どの対象者にも共通して感じたことは、社会的孤立、居場所のなさでした。犯した罪は間違いなくその人の一部であるが全てではない。そう感じたようです。以上で私の報告を終わります。ご清聴ありがとうございました。はい。再び実習のサポート教員の黒川に戻りました。本当にお二人の報告をまた心に染みながら私も聞いてたんですけれども、一人一人と大切に向き合ってほしいという倉島さんの日々の実習サポートにより、利用者と言わないんですかね。一人一人との関わりがさらに深まっていって、そしてまたこれから司法分野で活躍していく、本郷さんの報告でした。また、これからも皆様方と一緒に考え続けていけたら大変幸いに存じます。どうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございました。はい、本郷さん、そして倉島先生、黒川先生、どうもありがとうございました。そして、12時をもちまして、質問をですね、終了させていただきます。あと、1分ほどでございましょうか。はい。それでは、これより休憩に入りたいと思います。で、再開のお時間は、日本時間で12時10分、シドニー時間で14時10分、繰り返します。日本時間で12時10分、シドニー時間で14時10分でございます。それでは休憩に入ります。はい、それではお時間になりましたので、再開をいたします。これから第3部ディスカッションと質疑応答に入りたいと思います。第3部の進行は、今回のコーディネーターでもあられます、ニューサウスウェールズ大学ソーシャルワーク課程主任講師、そして課程長、さらに実習教育学術責任者を担当されておられます、マリー・ヒギンズ先生、どうぞよろしくお願いいたします。Good afternoon, and thank you all for your insightful presentations and questions. The presenters' diverse experiences and perspectives on social work field education have provided the audience with a wealth of knowledge. We now open the floor to a Q&A session. During the presentations, you have posed questions inspired by the speaker's experiences and expertise. So today we have the opportunity to delve deeper into these topics and gain further understanding. So the way this session will work is that I will moderate the session by posing audience questions that were submitted through the group chat. While we may not be able to address all the questions due to time constraints, we will strive to cover as many questions as possible.
So the first group of questions came about situations that might be confronting for students in practice. So I would like to ask Neve and Dom to come up and talk about one of the questions, which was, have you come across situations that are confronting for social work values in a corrections setting? What would you do to incorporate this experience into further learning? Thanks, Marie. I guess to start in response to this question, it's probably really important to acknowledge that corrective services, we're working in involuntary client context. So all the clients that we're working with are there by virtue of legal mandate or legal outcome. So that creates a tension automatically for us as social workers working with involuntary clients, but also the power differential that creates. So that encountering, and I'll certainly let Neve talk to it in a moment, but that encountering of challenges to our values is a daily occurrence, I'd say quite easily. Certainly for me as a practicing social worker, and I imagine also for Neve, it highlights the importance of critical reflection. So really being able to reflect on the experiences we're engaging in, being able to talk to other social workers about that, but even being able to talk about that more broadly in the organisation and really trying to promote critical reflection as an important approach, not just for social workers, but for all staff within that context. Yeah, absolutely, Dom. I think that's important to highlight the difference between the client population as well as the people that you're working alongside. On both sides, I myself, and I'm sure you as well, Dom, have experienced some largely confronting or difficult sort of ethical or sorry, I'm forgetting the word, ethical sort of considerations. I think particularly thinking about from clients, you know, often as well, I think the profile of the client group can often, their personalities, I think too, play a point in sort of maybe challenging sometimes staff. I certainly found that myself. And I think what was so important, that critical reflection, having the space to be able to offload with my supervisor and really speak to why maybe you feel as though those ethical boundaries were crossed or those values, your own values may have been sort of questioned in that moment, was really empowering actually. I think also touching on the systems theory, I mean, really thinking about that, the people that you're working with and around, you know, what they have experienced and what they have been through, it can oftentimes be completely unique to yourself. And I think as a student, what I took away from that was often if I am confronted with a situation ethically that crosses maybe, you know, oh my gosh, sorry, I've missed the word. I've forgotten the word again. I would often take a moment and just really think about it. I think not reacting, because often it's your first instinct to react. However, within this environment, being a social worker and remembering your own values from the profession, maybe just relaying what you found hard and talking that through, I think it's really important. The only other thing I'd just want to add is that certainly some of my strongest social work relationships have come from working in that system, and only talking to colleagues today that you do find the other social workers who work within corrections, and that provides you safety. It also provides you that bravery that Neve was alluding to earlier in the presentation, but again, promoting that space to critically reflect with each other. Absolutely. Thank you so much. We will also just ask a question that I think might link with students' resilience to confronting situations in placement to a couple of our other students at the University of New South Wales. And following this, we will actually invite our JCSW colleagues to comment on a similar question. So the question for our other students, thanks Neve and Dom for providing your insights, is what is the positive effect
of peer support between students at UNSW. And I think this is relevant to managing confronting situations. So Ashley, can you comment on this? Thank you, Marie. Hi, just on the point of peer support, I was very lucky to find multiple forms of peer support. So as I mentioned, I had other students at my placement with me, but I also found peer support from my external supervision group. So this was a group of about 8 to 10 students, and every week we would meet together to talk about our placement experience. And the support that I felt from that was very important because we were all going through similar experiences, but also at the same time, very different experiences. We were all placed at different agencies, and so we could all bring together all our different learnings. And during our placement as well, there were times when it would get difficult because we are balancing placement with our studies and our work commitments. And so being in a room with students who were also going through that experience, I felt a big sense of understanding from all my peers and classmates. And so I think that was such a big, strong form of support while I was going through that. And placement is 70 days, 500 hours. It's a very long experience. So not doing that alone was very helpful. Thank you, Ashley. I will just ask one of our other participants, Gypsy, if she can also speak to the idea, the positive impacts of peer support between students at the University of New South Wales. And then we'll hand over to our JCSW colleagues. Thank you, Murray. I'm Gypsy. I'm a third-year student who's actually on placement at the moment, which has so far been an incredible experience. I've also been lucky enough to have some peer support on site and a similar experience with our external supervision. And I have another UNSW student with me, but I'm also lucky enough to be part of a peer mentoring program on campus here that where third-year students like myself can support first-year students with their academic skills and their understanding of theory to set up the frameworks for them to underpin their practice when they go out into the field. So that's been not only of benefit to them, but also a benefit to me, getting to know first-year students and to see how they understand things and consolidate that knowledge for myself. But it's also really important to build those relationships. So when we do go out into the field or when we are on prac, that we have that backup, not only from the university, but the relationships that we build for ourselves. Thank you so much, Gypsy. Now, I would like to invite our JCSW colleagues to comment on whether there is a similar peer support system at the Japan College of Social Work. So over to our colleagues.はい、土岐です。そうですね。私の場合は自習の期間中、週に1回気候指導を学校でしていたんですけど、行ってる施設自体はみんな違うんですけど、そこであった楽しかった出来事や悩んでること、こんなことやらかしたとか、いろんな話を聞いて自分も共有する中で、すごく心が軽くなったというか、じゃあ次はこうしてみようっていう気づきも得られたので、すごい仲間の力は大きかったなと感じております。ではもう一人学生よろしくお願いいたします。はい、本郷です。私も週に1回気候指導で学校に行って、他の分野の実習先の子たちともいろいろ気持ちを分かち合ったり、こういう事例があったけど、あなたの実習先ならどうとか、そういう意見を聞いたりもしていました。私ですと、少年が非常に苦戦していて、で愛着の問題もあったんですけど、その愛着の問題にどのようにアプローチしていけばいいかっていうのは
児童養護施設で実習している学生などからもアドバイスをいただいて、いろいろ私も試行錯誤をしたりしていました。以上です。Thank you so much for your thoughtful responses. The next question from the chat is posed to some of our Australian students again. And this question is, what is the level of social work recognition or social status of social work in Australia? So we're going to ask our students to share their perceptions of this from their placement experiences. Thank you, Ashley and Neve. Hi, I will just be talking about the recognition of social work within my placement agency, which is the Shopfront. I cannot speak too much about the status of social work in Australia as a whole, but I can say definitely at my agency, there is a big value and respect placed on the role of social work. And that's why at the Shopfront, it's not just lawyers, it's also lawyers working with a social worker. At the Shopfront, we recognise that many of our clients' criminal and legal issues are very closely linked with their social issues. So this can range from poverty, homelessness, child abuse and maltreatment when they were younger, early exposure to drug and alcohol. And so if we solve the legal issues without addressing the social issues with the help of a caseworker or a social worker, the client can just end back in the same spot even after we resolve the legal issue. And so at the Shopfront, we cannot emphasize enough how important social work is to work alongside legal assistance and other services as well. Yeah, and just speaking on that as well, I think that here in Australia, our social discourse really has a lot to say about the sort of hierarchy of professionals, particularly in this sort of helping setting. I found working in with such vulnerable individuals who have got quite high needs in terms of legal needs or psychiatric needs, things like that. Oftentimes, a social work response or social work need is sometimes overlooked, or potentially an alternative profession, say, that might in our social discourse, like a psychiatry or a psychologist, often maybe because of their sort of hierarchy within that kind of professional identity, often is prioritized, I'm trying to get across. And often social work is seen maybe more sort of a welfare and often maybe not prioritized over those more kind of I guess accredited professional identities, which is an interesting sort of conflict to come across, especially when you're so passionate about the work that social work can provide for clients and things like that. So I think here in Australia, it's valued. We can see that with the jobs that are available and the opportunities for social workers. But I think particularly it can be one of those jobs that you often have to, raise your voice a little more to be heard. But thank you. I would like to ask our Japanese colleagues also to comment on this question. Would some of the panel members please share with us the social status or the recognition of social work in Japan?はい、質問をいただいたときに、難しいなと思いました。率直にね、言いまして。で、私は長年ソーシャルワーカーをやっていまして、で、今、自分自身を自己紹介するときに、ソーシャルワーカーですと言って、いや、それは何ですかって言われることは、以前よりは少ないと思います。なので、認知度はステータスはちょっと別ですけれども、認知度は上がってきているのではないかなというふうには
個人的には感じたりはしています。ただソーシャルワーカーってどういうことをしているのかとか、どういう立場なのかとか、そういうことは、ソーシャルワーカー自身もいろいろな見方があるのかもしれませんけれども、やはりソーシャルワーカーがどのような働きをするのかとか、どのようなところでどんな実践をしているのかとか、そういうことまで知っている方は少ないとも言わないですけれども、皆さんが皆さん知ってていただいているわけでもないかなというふうには感じています。ずっとソーシャルワーカーをしていて、以前はソーシャルワーカーってそれ何って聞かれることが結構多かったですけれども、近年はそういうことは少なくなったなというふうには私自身は感じておりますが、倉島さんいかがでしょうか。はい、倉島です。私もですね、最近はソーシャルワーカーの認知度は上がってきたかなと思っております。施設にやってくる入所者、刑務所を出てきた人にソーシャルワーカーだよとお話をして分かってもらえる人が増えてきたなと実感しています。はい、ありがとうございます。1989年から社会福祉士、また精神保健福祉士、先ほど話がありましたけれども、その制度ができて、上がってきた面もあるように感じてもいます。はい、以上です。Thank you so much for your thoughtful answers. We may return to that question because it's such a fundamental question for our profession, both in Australia and Japan. However, I would like to invite one of our colleagues, Robin Webb, and her colleague Martina Josephson, to come up and discuss the role for professional social work in think tanks. So the question was, is there a role for professional social work in think tanks like federal, national, regional planning or policy making? And if so, what designations are made available to social work professionals? So I'll ask my colleagues, Robin and Martina, to speak about this, and in particular to speak about the opportunities that they have been creating for our social work students here at the University of New South Wales. Thank you so much, Marie, and thank you so much for the question. It's a fabulous question and is particularly pertinent, I think, in the world that we all live in today. Is there a place for social work in think tanks, whether they be international, domestic, or local? Absolutely, there can be a role of social work, particularly social work skills, knowledge, values, and beliefs. As we grapple with the many issues that exist in the world today, whether it be peace and conflict, whether it be water security, whether it be food security, whether it be migration issues, you can absolutely see a place for social work in those spaces. I think in the work that Martina and I do, there are a number of organisations that we could use as an example of where social work could contribute to think tanks in some of those spaces. And I think some examples of this may be particularly domestically. You could look at examples in peak bodies that we place students in, ACOS, which is Australian Council of Social Services, the Refugee Council, Unions New South Wales, Homelessness New South Wales, are all organisations that lobby government and provide broader advocacy on issues that affect communities, particularly disadvantaged communities and vulnerable communities that exist in the community. And they can feed grassroots information up to government in the hope of changing some governmental policies, legislation that affects people
that live in those communities. I think internationally, we're all very familiar with organisations such as the United Nations and many of the agencies that are under that, whether that be UNICEF, whether that be UNRWA, whether that be UNHCR, whether it be OCHA, whether it can be international work organisations. And there is absolutely a place for social work in those organisations too, as change agents, using evidence-based practice to feed into broader scale lobbying and advocacy with decision makers. I think examples, and Martina, I think you can speak really very personally to some of these in terms of local organisations. So in Australia, we have lots of non-government organisations that will often work together to lobby government and in broader advocacy space. And perhaps, Martina, if you could talk to some of your experience in that space. Of course. So I think in terms of the word think tanks, there's it's not somewhere where we think about social workers straight away, but there's definitely capacity for a lot of knowledge and information transfer in that space. I can think of a lot of non-government organisations where there's really sector collaboration. So it's around bringing together communities of practice, opportunities for evidence-based practice from what's happening in the field, coming together as social workers and professionals to then lobby government, provide evidence to change decisions at a broader level. So around policy change and around research with those community organisations to influence policy. And a lot of that time, it's not social work roles that are in those think tanks. It's not a designated social worker, but social workers have a lot of knowledge and skills to bring to that space. And we see it a lot. For example, I'm aware of so many communities of practice. I guess in my field of practice, that's around forced migration and sexual and gender-based violence, and the capacity for the homelessness sector, the family and domestic violence sector, the forced migration sector to come together and talk through some of the issues that they're facing individually and what is shared, and then lobby for those changes at a policy level. It's really powerful knowledge, and social workers bring a mindset that's a lot more holistic and encompasses many areas that some other professionals might not think about or bring to that space. So really it's an opportunity for collaboration, for lobbying, for advocacy, but that's based in the evidence or what people are seeing on the ground, not just about what we hear about sort of at a broader level, but this is what we're seeing every single day in our work. This is what we think needs to change, and providing a space for that. Thanks, Martina. And I think just picking up on one of Martina's points, if you scratch the surface with many different people who work in a number of different spaces, whether they be policy officers, project officers, community development officers, politicians in Australia, people, members of local council. If you scratch the surface underneath those job titles, you may well find a social worker. So they're not traditional social work spaces, but the skills that students learn whilst they're studying social work are super transferable and can be transferred into a range of different spaces in a range of different settings, and they value add to those. And in terms of that broader advocacy and that opportunity to participate in think tanks, particularly useful. So I hope that helps answer that question. A great question. Thank you. Thank you so much for that thoughtful response. And if I may, I would like to pose the same question to our Japanese colleagues. We wonder if there is a role for professional social work in think tanks in the Japanese context, whether that be at a national or federal level or in regional planning and policy making. はい、上村でございます。シンクタンクというと、イメージするものが同じかどうかちょっとまず確認は必要かなとは思うんですが、
こちらでシンクタンクというと、民間企業がですね、結構その、社会の課題とかをですね、明らかにしていき、国にですね、アドバイスするというような、ところで、あくまでも企業なので、そこに営利性が入ってくる組織が一つイメージできます。で、そういったところの関わりとして、私も一人のソーシャルワーカーとしてですね、国が、課題視しているテーマに関して、民間が委託を受けるっていうような形で研究会が発足されるっていうことはあり、そこに呼ばれたこともあります。ただそこにおいてはですね、国が予算を持って、動かしているというところもあるので、本当にある種トップダウンの性格が否めないかなと。より本当に苦しいボトムアップですねの問題提起というところのイメージで言えばですね、シンクタンクっていう組織のイメージではなくて、どちらかというといろんな分野の、それこそ更生保護施設もそうですし、障害者施設もそうですけど、そこにはやっぱり実際に生活していく際での生きづらさとかですね、個々の課題だけではなくて共通した課題、それはその社会の受け皿の問題なんではないかっていうところが、いかに現場の職員が見出していけるかっていうのがまず最初のステップになると思うんですけど、それをしっかりとですね、何らかの形で上げていくというのが、シンクタンク的なその、役割につながるんではないかなと今、想像しました。ただ今回この場は実習教育に関する話し合い、ワークショップですので、そういった意味で振り返ると、コンサルテーションとかそういったことに関しては少し弱いかなと、まだこれからの課題かなと。どちらかというと本当に20歳ぐらいのあまり社会経験とかない学生がほとんどなので、それよりもまず現場におけるその問題を自分たちの体験の中でしっかりと吸収できる力、私は見立てということを言いましたが、そこを養っていくというところはメインになっているのは否めないところかなと考えました。以上でございます。失礼します。 Thank you so much, Womera, for your thoughtful discussion. 一言失礼いたします。先ほどの教員の黒川です。再びですが、先ほどの発言で一つお詫びと訂正をさせていただければと思いますが、社会福祉士の国家資格が試験が1989年に始まったわけなんですけれども、精神保健福祉士はその10年後の1999年でしたので、ちょっと一つにまとめてお話をしましたことを訂正させていただきます。失礼いたしました。またシンクタンクというと、今上村先生の方からお話があったことと私も同意するところです。でまたソーシャルアクションというのも実習の中に含まれていますので、そういう意味ではこのソーシャルアクション、政府に対する働きかけであったりとか、行政で活躍をするとか、そういうソーシャルワーカーは私の周りにも数いる状況ではあります。本学の卒業生でも地方議員になっている、いわば政権に相反するような立場の地方議員が多いですけれども、革新系の複数いたりもいたしますし、また貧困問題に取り組むような、ネットワークの中で、ソーシャルワーカーが多々活躍していたりとか、またそれを政府に働きかけたりとか、また抗議したりとか、そういうこともしていたり、また難民や入国管理に関する法律が、かなり
当事者の方に、不利な改定がなされたわけですけれども、昨年度に、それに対して社会福祉士会、ソーシャルワーカーの集まりでは勉強会も開いたりとか、ロビー活動も大々的に展開したりとかというような、そんなことも行ってはきています。なのでソーシャルワーカーをアイデンティティに持ち、ソーシャルワークを基盤としながら、ソーシャルアクションを展開しているということも、増えてきている状況かと私は感じています。以上です。Thank you so much. Now I'm going to change the direction of the discussion. One of the questions that was posted in the chat was about the organizational practice learning that Jenny and Ashley and Jane presented on in their discussion. And the question was, what are some of the organizational operational skills that are used at Shopfront Youth Legal Service in practice? So I'm going to invite our student Ashley to come and speak to that. It's one of the answers that she prepared but was not able to speak about in depth in her original presentation. So the question is, what are the organizational operational skills used at Shopfront Youth Legal Service in practice? Thank you, Ashley. Thanks, Greg. The organizational concepts and skills that I learnt were from Jenny's course. So this was organizational practice, which we learn in term 3 after 2 terms of our placement. In particular, at the Shopfront, I noticed a really big demonstration of leadership. In our course, we learn about leadership in the context of social workers as leaders, but also working in agencies where social work might not be the only discipline. We might be working with doctors or nurses, and in my case, lawyers. And in those organizations where we have leaders who aren't social workers, I noticed an organizational practice that was very important was I was very lucky that Jane, our principal solicitor, she understands and appreciates the value of social work in the Shopfront. So her style of leadership leads the attitude of the organization towards social work as a whole. It allows other lawyers to understand that they can come to our caseworker and social worker to help their clients as well. And another organizational practice and concept that we looked at in the course and as well in my placement was multidisciplinary and interagency collaboration. So as I mentioned, this is a collaboration between social work and other fields, such as the medical field, the mental health field, the legal field. And the organizational structure of the Shopfront is a joint partnership between a law firm and a non-government organization and social welfare service. And so this collaboration allows for the client's concerns to be addressed holistically. So we're not just looking at their legal problems, we're also looking at what's happening outside of their legal problems. And so those were the 2 concepts that I learnt from Jenny's course and I could see applying in my placement. Thank you so much, Ashley. Now, there are 2 other questions that have been posed in the chat. Unfortunately, I think we only have time for one more question. And the question that I wanted to pose to our student, Neve, was related to the model that Neve, Pip and Dom presented on in their presentation about corrective services. So the question was, is narrative therapy also relevant in the Departments of Communities and Justice context? So Neve, could you help us understand that? Absolutely. Thank you so much, Marie. I think this is a fantastic question. Narrative therapy plays a huge role in corrective services from my point of view, particularly the sense of a narrative, a story, their experiences. I think
a lot of the clients that you work with, what they have been through has been so, in some cases, traumatic and life-changing that it's difficult to stray away from that sort of sense of belonging to a particular way of life. And I think it's really empowering the use of narrative therapy, particularly in the corrections context, to again, as we spoke about earlier, sort of the volatile nature of the population that you work with within corrections as well. Utilizing narrative therapy is a really constructive way to understand another person's experiences and to maybe develop sort of a little more rapport, as well as to kind of expand on what they have experienced and their strengths and the capabilities. And I think it's really important in this space, particularly to drive that sense of hope and support. So thank you. I think it's a great question. Did you want to say anything? Thank you so much, Neve. Now, the final question that was posed that I think, unfortunately, we won't have time to get a discussion going regarding was some research that recently came out about compassionate cities. And I think that it might be a good jumping off point for further international conversations. So the discussion that we had hoped to have was where does the concept of compassion appear in social work education and practice? For us at the University of New South Wales, we have established 3 values within our field education program, and one of those values is compassion. However, we think that that's a 360-degree value, that compassion should be shown to students in relation to their experiences, as well as compassion shown to clients of social work services, as well as compassion for field educators and university staff. We all have that responsibility to grow and to demonstrate our professional values in the work that we do as social work educators and in developing social work graduates. Unfortunately, that's all we have time for, but thank you all so much for your active participation in this question and answer session. Your thoughtful questions and contributions and attentiveness have enriched the discussion and allowed us to gain even more valuable insights from our esteemed speakers. I extend my sincere gratitude to all of the speakers for sharing their additional wisdom and expertise during this session. Your willingness to engage with the audience has been truly appreciated. And finally, a big thank you to everyone who participated in this workshop. Your contributions have made it a truly enriching experience. So this concludes our Q&A session for the International Seminar on Social Welfare in Asia and the Pacific Rim. And I hand over to our final speakers for the day. Thank you so much. はい、ありがとうございます。参加者の皆様、たくさんの意義あるご質問ありがとうございます。そして、マリー・ヒギズ先生、そしてご登壇者の皆様、熱心なディスカッションありがとうございました。それでは最後のセッションに入ります。第4部総括でございます。まず最後のまとめとして、日本社会事業大学小原真知子教授にお話をいただければと思います。小原先生、どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。この度はグローバル時代における日豪のソーシャルワーク実習教育に関する共同のワークショップが開催されたことを、日本社会事業大学教員として、また IFSW アジア太平洋の会長として心から嬉しく思います。今日のセミナーを通してソーシャルワークにおいてオーストラリアと日本の実習教育の共通点を5つ挙げました。1つ目は
意義ある質の高い現場実習が実現できるように、実習生を中心にソーシャルワーク現場、実習指導者、そして大学の教員がチームを形成し、有機的に共同していることです。二つ目に、ソーシャルワークに関するサービス機関を利用する対象の理解を具体的に実践的に深め、検討し、実施していることです。特にニューサウスウェールズ大学の実習では、ミクロのみの実践だけではなく、ソーシャルワークの学生が組織運営力を身につけること、能動的に資源を探す、資源開発、そして政府にアクションする能力を身につけるための能動的な学習のあり方は、私たち日本のソーシャルワーク実習においても参考になりました。三つ目に、本学でも発表にありました、見立てる力にあったように、ミクロからマクロに至るソーシャルワークのスキルについて実習の中で確認し、専門職として専門技術を活用できるよう、多様な技術をそれぞれの分野でどう適用できるかを学び、基礎的な技術については習得しているところです。四つ目は、実習の経験を通して授業で学んだ抽象的な様々な概念、理論や知識と実際の現場で起こっていることを統合的に学べる機会であるということです。つまり、オーストラリアでも日本でも同様ですが、複雑な現実から分析的に学び取る力を養い、現実を概念的に把握し、整理する力を養っていることです。これが実践体験の概念化につながり、理論化の訓練になると言えましょう。五つ目に、今回のセミナーは、国際ソーシャルワークに関連して、この実習教育の今後の実践者の養成のための共通基盤を模索することでした。現在、世界では多くの地域で戦争が起こり、社会不安が高まっている時代です。一方、人種差別問題や気候変動など、世界的な社会問題に対する運動や意識が高まっています。今回のセミナーでは、オーストラリアの先住民の方々への敬意を表していることに興味深く思われたかもしれません。私たちは常に人権に敏感であり、社会正義について批判的な思考を持ち、その地域の文化を理解できる力を持ち、クライアントに対して誠実でありつつ、その関係性を形成し、維持できる倫理的な実践が身につく実習体制が国境を越えてますます必要になってくると思います。今後ともぜひアジア太平洋地域のソーシャルワーク教育の発展のために、このようなワークショップが開催されることを心から願っています。最後にニューサウスウェールズ大学のマリー・ビギンス先生、リサ・ザンバラーン教授、それからフィリップ・エヴァン教授をはじめとして、実習教育に関連していただいた教員と学生の皆さんに心から感謝を申し上げます。そして日本社会授業大学のビラーグ・ビクトル教授、そして実習担当の教員と学生たちにも感謝を申し上げます。このウェビナーの裏方で IT スタッフとして、ご活躍していただいた皆様、それから通訳の担当の皆様にも感謝申し上げます。最後に対面、そしてウェビナーで参加してくださったすべての皆様に心から感謝を申し上げます。以上です。はい、小原先生、どうもありがとうございました。それでは、オーストラリアの方からも締めくくりをいただければと思います。ニューサウスウェールズ大学国際担当副学長補佐のリサ・サンバーラン教授にお願いできればと思います。どうぞよろしくお願いいたします。Thank you. Thank you so much, everyone. Welcome to colleagues. Really good to see you again. My colleagues from Japan, it was a pleasure to meet you last year. Really good to see you again this year. Thank you so much. Marie, Philippa, Jenny, you continue to be lights in this university. Thank you for bringing us together. Dropping into this late in the afternoon.
such a privilege to hear the students and colleagues speak about such whole dimensions of humanity and what we need to do to protect that. So thank you. I come from a discipline as well that is at the edges of traditional professions and traditionally recognized professions. It's so important to hear the work that you do, so important to continue to pursue in advocacy for human beings in all of the spaces that you're working in. Such a privilege to hear this. It absolutely made my day, so thank you. Formally, I would like to close. It is with great pleasure that I conclude this international seminar on social welfare in Asia and the Pacific Rim. Over the past few hours, you have explored the critical role of social work education in supporting future practitioners for a globalized world. I extend my sincere gratitude to the co-host, the Japan College of Social Work. Sincerely, thank you. On behalf of the University of New South Wales, I thank you for your vision and collaboration in bringing this important event to life. Your dedication has facilitated valuable exchange of knowledge and fostered connections across our borders, and I hope that continues, particularly in the think tank and policy space and advocacy space that you do. I want to acknowledge the support provided by the Japanese Association for Social Work Education, the Japanese Federation of Social Workers, and other esteemed organizations. Your commitment to advancing social work education is incredibly commendable. Thank you. A special thanks to the National Consumers Cooperative Union of Japan and Community Chest of Japan for their generous sponsorship, making this seminar accessible to a wider audience. This workshop has provided a platform for stakeholders, incredibly important future leaders in our students, members, and field instructors to share their experiences and perspectives on the field of education in our respective countries. The insights gained from these diverse voices will undoubtedly contribute to strengthening social work education in a global connected context. I trust the spirit of collaboration and knowledge sharing nurtured during this seminar and across the years may continue to equip future social workers with the skills and understanding necessary to address the evolving needs of our world. Thank you once again to all of the participants, organisers and supporters for making the seminar a resounding success. I wish you a safe and productive journey home. Thank you so much. サンバラン教授、どうもありがとうございました。それではすべてのプログラムがこちらで終了いたしました。会場、そしてオンラインの皆様、ご参加ありがとうございました。また、ご登壇者、コーディネーターの皆様、そして関係いたします皆様にお礼を申し上げます。今回の新しい取り組み、そして相互の学び合いが今後さらに盛んになることを期待して、マイクを置きたいと思います。では終わります。どうもありがとうございました。